Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Okay, takulandirani lero pa program athu mwetina lero ya exclusive. Koma iyi sikhala exclusive kwenikweni, tungofuna ati khaleka ndi tibwetsa tamba kubwetsani ma program anyu ano mwezi zikupatsirani. Koma for now tizipanga virtual for faja mavuto ena ndi ena pakati panopa tizitana ndi anthu osiyanasiyana kuti tizikhala nawo pa ma program athu omwe timakhala tikukhala nawo. Ndi program iyi ndi yanyowani yomwe tizisanthula Bible, komanso kufuna kumvetsetsa kuti Bible limayenda motani. Komanso ngati muli ndi mafunso ena ndi ena osiyana ndoti mukhoza matiponyera ku comment section rai neyo sinimatha kumvetsetsa pa mutu wakuti ndoti tizibweretsa anthu osiyanasiyana pano pa Mapena Studio kuti tizikhala tikuyankhulana nawo. Koma lero li pa line pathu patili ndi mlendo amene takhala naye ndi Brother Saul. Brother Saul, takulandirani, muli bwanji? Bwino, ino muli bwanji? Tathokoza. Kwa anthu amene mwina Brother Saul mwina nkuyamba kukumana nawo, tinakhala naso pa interview inake yomwe timapanga exclusive inake ndoti mukhoza kupanga check kuma videos athu ma previous programs athu mukapeza ndithu amene ndoti tinakhala nawo program yomwe tinakhala nawo yomwe timadziwa kuti iwo ndi ndani komanso ndikudziwa so zina ndi zina zomwe iwo amatani amapanga. Koma lero li ngati mufuna kuwadziwa ndoti mukhoza pita pang'ono mbuyo kuti mukapanga check ma program amene takhala tikupanga nawo. Ndoti mukadziwa bwinobwino kuti munthu ndi ndani, si munthu wachilendo ndithu pa Mapena Studio pano. Sitingatitayirana mlendo koma tikhoza mmodzi mwa anthu amene timadalira pano pa Mapena Studio kuti ngati timafunso akhoza kuti santhulira kuti tione kuti zinthu zikhala bwanji. So mutu wathu lero tikufuna tisanthule tidziwe Bible. Mutu wathu lero liti kunena kuti Bible mwachindunji kapena kuti mwachuchuchu. Kodi tikamati Bible mwachindunji kapena Bible mwachuchuchu tikutanthauza kuti chani? Iniyo khani pamene popo kuti mlendo wathu amene tamwitana lero Brother Saul ariuze kuti tikamati Bible mwachuchuchu ndi chani. Komanso mmene mukhoza kuti muva so zinthu zina zachilendo zomwe mwinaso inunso simadziwa. Komanso ndikuti tikufuna tidziwe history nene ya Bible kuti Bible ndi tikhoza kuti Bible kwenikweni inachokera kuti komanso zinakhala motani. Brother Saul, takulandirani. Tathokoza zikomo kwambiri atsogoleri. Zikomo mwina kungochita mwa pang'ono chabe tango apatseni moni anthu omvera ndi ena onse mwinaso ndi kamauke ena kungotsegulira pakali pano. Ndikufuna ndikupatseni moni nonse. Dzina la mpulumutsi wathu Yesu. Ya chifukwa cha nthawi ya mtengo patali imene tili nayo. Tabwera pano. Tabwera pano. Kumene koko muike pa vibration kasamamvika ma message. Okay, chabwino. Tati panga zomwezo tiyeni pitiriza ndithu kuyankhula mvuyo imene taliva.
tabera pano kuti tikangowunikirane ine fundi kudziwa zonse. Yes. Koma kuzimene ndikuzidziwa tiyeni ndikugawireni inunso zimene mukuzidziwa mundigawire. Okay. Komano nkutheka kuti ineyo mwina ndikudziwa mwina 50% ino mwina mukudziwa 20%. Tiyeni tikankiraneni ku 50% iko kapena 20% wanu ndi 50% wanga tiphatikize apange 70%. Sono kurengera ndimo mwe kapena pali mawena kapena pomwe maliza tikhoza kuyamba program. Tiyeni tiyambe ne programu chifukwa chitsulo chimanola chitsulo chinzake. Kwa onse amene akumvera yapa adziwe kuti chitsulo chimanola chitsulo chinzake. Pamutu umene uwu munatisanambe kufusana kuti tione kuti tilowe nkati kwenikweni pamutu umene uwu wa ku ujeni Baibulo mwachindunji kapena kuti Baibulo mwa chuchuchu. Mutu umene uwu mwina mukhoyenga kufotokozera motani tisanambe mwina ndi mafuso zikuoneka kuti mwina pali chinthu chomwe anthu fesiti madziwa zokuza Baibulo kapena mwangoganiza kuti mukhoza bwera ndi mutu umenewu. Mutu umenewu wa Baibulo mwa chuchuchu. Yes. Zikuoneka kuti anthu fe timalidziwa Baibulo koma sitimalidziwitsitsa. Okay. Ndiyeno tikati Baibulo mwa chuchuchu zikutanthauza kuti tikafike pa chidzalo penipeni pakuti takafika penipeni pamene Baibulo lidali lisadasinthidwe. Chifukwa Baibulo lidasinthidwa ndi azungu. Okay. Baibulo linasinthidwa ndi azungu. Adalilanda Baibulo limeneli kuti munthu asamakhaleso akugwiritsa ntchito Baibulo almost close to 1000 years. Nthawi imene amayilanda Baibulo ndikuwononga adakhala ndi nthawi yokayipangapanga edit kulisita kulikonzakonza mwina mwakuti musimene kukhala choncho ndikuyikiramo zawo. Komano chimene chimandisangalatsa nchakuti adangosinthamo kwambiri mayina a zinthu, mayina a wanthu, mayina a mitsinje, mayina a malo. Komano yes, nkhanizo mmene zimachitikira sizi mwina ngati zilipo zosinthidwa ndi zochepa nkhanizo mmene zimayendera. Komano nkhanizo mmene zimayendera zilipobe mpaka nalero Baibulo. Okay, mwakamba fundo zingapo kungochita mungobwereza chabe mwana kuti choyambirira anasintha malo, anasintha mayina, anasintha ziti malo amene Baibulo history imachitikira, komanso anasintha mayina, zili mayina a mitsinje, komanso mayina a anthu amene amapezeka m'Baibulo. Chine chamati anasintha cha? Panopo tinene zimenezo kuti adasintha kwambiri mayina mwachidule. Mayina chabwino. Okay. Komanso ndi nkhani zina mmene zimachitikirira adazipotoza pang'ono. Okay. Okay, mugaza lizikhala zaka zili zomwe zimene zinachitika ngati kusintha kumene kunachitika zaka ziti. Kungoganiza chabe. Kuyambira mu 4th century. Okay. Yes, 4th century kumabwera kuno. Anthu angalipeze bwanji Baibulo la kapena zili ngati mukuti anasintha Baibulo sonzo panayi Baibulo omwe nalipo ndi anasintha pano anabwesa Baibulo ina anthu Baibulo ina lakhoza kulipeza kapena nkovuta kuti akhoza kulipeza Baibulo ina. Baibulo li silingangopezeke njisawawa komano Baibulo li timalidziwa tikamayamba kuphunzira Chiheberi. Okay. Baibulo limene lolo tikamaphunzira Chiheberi ndi pamene pamabwera mayina ake eni a zinthu zijazo. Okay. Komano kuti paliso vuto chifukwa Chiheberi icho chimene anthu akumawerenga pa intaneti chimene chilipo cha ku Israeli wa fekiyo. Chiheberi chimene chocho chimapotoza chikamamasulira zinthu zija. Koma mukatenga Chiheberi chomwecho nkuchiyika mukapeza kuti ndi chiyankhulo cha Bantu. Ndi chiyankhulo cha Abantu amene ali ngati akafula.
amene ali akafula abantu si akafula abantu sakafulayi so ife timazozoti abantu ndi akafula niso ndikuziona kuti abantu kapena pali kutanthauzira kwinaso kuti sakafula nali mtundu wina wa anthu kapena bwanji abantu sakafula atsogoleri okay abantu mukukumbukira bwino mbuku la mbiri akufotokoza Solomo popanga dedicate helicopter akunena kuti anthu anu amene atchedwa mu dzina lanu ndiye pa dziko lapansi mitundu yonse pa dziko lapansi anthu amene amatchedwa mu dzina la Mulengi ndi abantu okay tikati abantu munthu amayimira munthu yes komanso abayo amatanthauza ababa kapena aba mukapita ku present Hebrew mukapeza kuti akuti aba akutanthauza father iwo aja adakomera chichewa chakuti ababa okay so zoti akamati abantu so zoti ndi ana ababa is it anthu ababa kapena anthu a Mulungu ana ababa ana atate kapena tizinena kuti ndi munthu amene walengedwa mchifaniziro cha Mulengi okay munjira ina mawuwo chifukwa cha linguistic ndi mmene zinthu zikukhalira yes mukawerenga mmene munthu amanenedwera thuja akuyimira ineyo okay kuti mupange kuti munthu muchokera ku Mulengi kapena ku Mulungu yes mwachotsa Mulungu uja kapena Lengi uja mwangotengapo ndiye mukati munthu mukutanthauza kuti ndi chinthu cha moyo chimene chalengedwa mu chifaniziro cha Mulengi yes ndiye mukati abantu zimatanthauza kunena kuti ndi anthu amene adapangidwa mu dzina la Mulengi kapena mu dzina la Mulungu abantu amenewa si akafula zisachi komano akafulawo akozanso kukhala part and parcel ya abantu okay koma abantuwa ayala kumaiko wonse aku kumadzulo komanso pakati ndi kumwera kwa Africa malo kumene kumatchedwa kuti Sub-Sahara ndi yankuleka ichoncho okay jabwino apota kumvetsani apopo kunali kungodutsirako chabe chifukwa cha programu yathu ya Jeni chifukwa cha programu yathu ya Jeni mu dzina la Mulungu pa dziko lonse lapansi palibe mtundu wina uliwonse kuposa abantu okay yes ndi chifukwa chake ali ndi mayina woopsa kwambiri mwachitsanzo dzina lawo lakuti Abangoni yes ndi dzina loopsa kwambiri mukuza kuliona mutati mwagugula akati Abangoni Bartholomew Dias uja adabwera nkulisintha ku South Africa nkuatchula kuti ndi Anguni pamene ku Malawi timanena kuti Angoni koma anthu aja dzina lawo amatchedwa kuti Abangoni okay mukati Abangoni mumatanthauza kuti anthu amene ali woyera mtima okay anthu wosachimwa people who are righteous ndi amene amatchedwa so is it foti ndi anthu a mitundu iwiri ziti anthu amene wawa silaki ndife akuda kapena ndi azungu alright inuyo mudamba mapeza ngoni ali mzungu ayi ngoni sanakhalepo mzungu angoni onse ndife anthu akuda mzungu ku Africa kuno adachita kubwera okay anthu amene ndi kwakambawa ndi amene alengedwa mchifaniziro cha Mulungu kapena chifaniziro cha Mulengi chifukwa Mulengiso muli mavesi ambirimbiri m'Baibulomu amene Mulengiyo
olo Yesu akuonetsa kuti ndikuda. Ndabweza nisomene mwari bwanji sinamvetseni bwino mwari Yesu ndorani kuti Yesu ngwakuda ndiphunzironso paloka Yesu ngwakuda angelo wonse ngakuda Mulungu ngwakuda. So zomwe zimazona zoti angelo ndoyera Mulunguso analoyera Yesu Khristu analoyera zimachokera pati? Zimachokera kwa Mzungu waja. Aja adasintha Baibulo waja ndanena kumambiriro waja. Iwo waja adapanga zimene zija cholinga chakuti ifeyo akati mkasule tidzidzimva kuti ndife anthu osafunikira. Okay. Tidzidzimva kunena kuti iwo waja namene ali wofunikira koma anthu waja iwo waja si anthuyi oti ngamene ali patofu close to Mulungu ayi amene ali pa close to Mulungu chakuda chifukwa chingakhale mphamvu zawo nzeru zawo akuda ngamene ali patofu mphamvu ngamene ali patofu nzeru IQ ya Mulungu wakuda ndiyokwera kwambiri kusiyana ndi Mzungu. Okay, iyi ndi background yabe maso background is like kuti ikundipanga confuse kwambiri for background athu mwatayambira khanga rino ndatawano ndabalika no kwambiri komano ndoti tidzinkarizi panga breakdown koma chifukwa chachikulu kwambiri chomwe tabwetsa ndi topic imene chifukwa choti anthu ambiri satha kumvetsetsa timafuna fe timafuna fe tidziwe zono kuti fora anthu ambiri samatha kumvetsetsa kuti kodi tikamati zokhudza chiyambi makamaka Genesis, the beginning of the world, ife ya Khristu timauzidwa so nizoreka pena tisanambe topic athu pa kufotokoza kwanuko paliso mawena amene magazi omukhoza wamba fotokoza apo ngati tiyeni tipiteni pamene mufuna kukhayambapo kuti tipatsaneso maumboni ena oonetsa kuti tikamapita ku maumboniko tiona kunena kuti kodi Adamu adakhala kuti tiyang'ana tonse limodzi. Okay. Tiyang'ana kunena kuti adakhala kuti ndi chifukwa chani padachitika zotere ndiyeno tiyeni tipoza kuyamba ku Genesis kumene mukunenako. Okay, according ku Chikhristu mwefe for ife na Khristu eni channel imapangidwa follow up ndi anthu ambiri ena achiislamu omwe timayenda nawonso omwe amakhaso ali interested ndi ma Mulungu koma ife ngati Khristu sudza ku Islamu kuti amaphunzira zotani koma ife ngati ku Chikhristu timaphunzira zonena kuti the beginning ya munthu inali Adamu ndi nani anali Adamu ndi Hava ndikube lori momwe aKristu timaphunzitsana choncho ndithu. Pajatu pali kusiyana chifukwa mukati mupite m'Baibulo simukapeza munthu wina aliyense kuti amatchedwa kuti ndi Mkhristu tu. Apo ndekhangaso mukhanga rumu ndi so okay tingorere kuti anthu aja kuti anthu amachedwa kuti ndi Mkhristu amachedwa kuti ndi ndani amachedwa kuti Ankhristu. Okay, kusoza kuti ndingati moti mapangira ngati ife kuti anthu aku Malawi, anthu aku Zambia, anthu aku Mozambiki. So ndi chimodzimodzinso nawonso momwe amatchukira anthu amati anthu Ankhristu. So yoti ngati amene ali pambuyo pa Mkhristu. Komanso pepani pamene popo panopo ndeti pangiretu kiliye tsiku lijali timayitanali mapanga kiliye. Zinanso lakuti Khristu lonse ndilola kwikaso. Okay. Ya lidachita kuikidwa mu 325 AD ndi Constantine. Dzina kuti Khristu dachita kuikidwa? Dzina lakuti Khristu ndilola kuika. So poyamba timachwida kuti chani? Iyeyo dzina lake ndi Mesiya. Title yake ndi Mesiya. Komano chifukwa chakuti chipangano chatsopano amachilemba mu Greek which is Elaye. Amachilemba mu Greek ndibodza adangopezera danga yakuti
akagwiritsa ntchito zimenezo mwachitsanzo amanena kuti Greek mu New Testament is official language. Yeah, it's another official language. Mmoja ni Greek. Kuelekezeka ndio kuti ku Malawi official language ni English. Ndijewa ya kwanza tu Zambia ndauri ndi Chinyanja official language. Yeah, official language kwathu ndi English. Oh, ndi English official language. Ndikosala kwa kutoka kule parliament akuma kamba kanisa mu English. Akuma kusinjira lizo. Kumutenga ngati ofesera chifukwa iwo amatenga ngati kuti chizungu nkuphunzira. Mandivecha chacha. Yeah. Ndiyo nthawi ini mukapeza kuna kuti kunalembedwa zinthu zimene anthu aja adangozipakirizira chifukwa mawu akuti Khristu ndi mawu onena kuti odzozedwa, koma funso lakuti odzozedwa wake ndutiyo anali odzozedwa wa Agriki. Mandivet? Yeah, ndikuva. Anali odzozedwa wa Agriki kutatsala zaka 300 Yesu asadabadwe. Mandivetsa ngani yote. Okay, yeah, ndikuvetsetsa. Yesu asadabadwe kudali munthu wina amene abasi sani somawa mwati amacheda kuti network inazaka ngati atawa amacheda kuti amacheda kuti Christos monga pa Chigiriki kuti wodzozedwa kapena olonjezedwa. Okay, mwepo ndakuvetsetsani. Ndeno anali Apolo dzina lake ndo anacheda Christos. Ndipo peza nkhaniyo mukufuna tioneka za Genesis iyo ineyo ndikungofotokoza kaye kunena kuti muzingoti anthu opemphera njira yachabe. Okay. Akristufe sikuti Akristu ndekuti kusatira Yesu nchifukwa chake mumapeza kuti aliyense mpingo wina wonse umene umati ndife Akristu azazi amakhala ozweta mitu amakhala ozweta mitu mukamati ozweta mutu ozungulira mitu kuzweta ndi kuzungulira ngosiyana. Okay. Kuzweta kumakhala ngati kuti wawerenga chinthu bwinobwino koma sukufuna kuti uchitsatire. Oh, okay. Kukhala ngati osemphana ndicho mwe akuwerenga. Ndikufuna mukapeza kuti Khristu za mbiri. Simufunayi pamene Baibulo limafotokoza. Simasemphanisa zinthu. Simwanena kale apapa kuti ananena kuti munthu woyamba anali Adamu ndi Hava, right? Yes. Pamene chabwino winako titamvuto itambiri nayo. Okay. Tipangejonji mukudziwa ujeni conversation ikanga mukundibalitsa kwambiri because semunaso anthu amene akutimvera akukhala ngati akubalalika pang'ono. Okay, tipangejonji tingoyamba straight ndi mutuwe foti siyangoti ndinanena kunoti ife Akhristu ndeno mwanena kuti imene yoyo tisayikambe yayi foti nditopikiso padera kuti Akhristu kuti sife Akhristu yayi panachitika zambiri zosinthidwa pokhudza nkhani imene yoyo. Ndiye ndimafuna ndifunse kuti kutengera pa zolembera zomwe timaziona mu Bible timanena kuti okay tingoona kuti anthu okhulupirira Mulungu tingolera kuti in short ndinoti anthu okhulupirira Mulungu fe timakhala ndi idea yonena kuti munthu woyambirira malinga ndi omwe Bible limanena kuti ndi Adamu ndi Hava pomwe tifuna tikhazike kwambiri the beginning chiyambi cha munthu mu kutengera ndi Bible omwe limanenga Bible foti pali zokamba zambiri zedi zokhudza chiyambi cha munthu ndikhoza mukundiva bwinobwino. Chiyambi cha munthu pali kutsutsana kwakukulu kwambiri pa debate yayikulu kwambiri kwa ife Akhristu tokha Khristu sorry okay kwa anthu amene opemphera chabwino ndinecho njuti kwa anthu amene timatsatira Bible chifoti alipo opemphera ena amatsatira ngati mabuda ena amatsatira Korani amene ali Asilamu komanso ena simuna amanena nkupemphera koma amakhota kulambira zawo zolambira koma tingoona kuti amene timatsatira Bible timatsatira Yesu kugwiritsa ntchito Bible. Yes. Bible limanena kuti munthu woyambirira anali Adamu ndi Hava
ba Genesis pomwe ananena kuti in the beginning. So in the beginning amene munthu amene anamba kumulenga anali Adam ndi Hava. So ndimafuna tidziwe zono kuti kodi munthu woyambirira kwenikweni kumulenga anali Adam ndi Hava kapena panali munthu wina wake? Chabwino. Munthu woyambirira pachiyambi anali Adamu. Okay. Komanso Adamu amukapita ku Chigiriki cha original mukapeza kuti poyambirira dzinalo linali limodzi anali tateni tiwerengeni pa Genesis chapter yake cha 1 verse yake ya 26 ndi 27. Genesis 1 verse yani? Verse 26 ndi 27. Okay. Time nikati tsekule Bible athu. Okay, ino Bible munali pafupi kuti munali because ngotsekula mbali yanu. Ndinalo nla chizungulu kupangira kuti kwina kumwina chichewa chidzitipinda ndikuti tikoza kuwerenga chizungu. Okay, mwari Genesis yani? Genesis 1 verse 26 ndi 27. Verse 21 ndi 21. Genesis chapter 1 verse 26. Verse 26, okay. Ndi 27. 26 ndi 27. Okay. Akuti ndipo anati Mulungu tipange munthu mchifanizo chathu. Yes. Monga mwachikhalidwe chathu. Alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Verse 27. Okay. Mulungu ndipo adalenga munthu mchifaniziro chake. Mchifanizo cha Mulungu adamulenga iye. Adalenga iye mwamuna ndi mkazi. So ku English kungo just okay. Magaza mina ndingopita ku English pang'ono. Kutalibe kusiyana koma ndi ku English. Yeah, ku English kulibe kusiyana. For English pa 7 akuti then God said let us make a man in our own image according to our likeness. Let them have a dominion over the fish and the what and the sea, over the birds of the air and the others the what they give other all in the earth and over. I think singofana ndi legend wazo mwe iligo yankula. Ndiyeno munthu woyambirira akuchedwa kuti muntizungumo akuchedwa kuti mani. Yes, man, yes. Let us make and God said let us make man in our own image. Ndiakuti maniyo anali jani akunena pa mapeto pokuti anali male and female. Yes, kumapeto komwe akunena kuti pa verse 7 pa Genesis 1 verse 7 27 ndimene ikunena kumapeto kuti adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Yeah. Maniyo adali mwamuna ndi mkazi. Okay. Awawa adachita kuwalenga yawa. Mukuona pamene kwa awawa adachita kulengedwa wonse mwamuna ndi ndani? Ndi mkazi. Ndi mkazi. Ndoro apa tunene noza apa sili kunena za Adamu ndi Hava. Mene si Hava ndi Adamu koma palibe po Hava. Okay. Uyu ndi mkazi amene amachedwa kuti Lilith kapena Leviathan. Dzina mwari ndani? Lilith. Lilith. Kapena Leviathan.
koma ajeni sinapanga rekodi nkhani imene zimapezeka pajeni pa verse alipo mavesi angapo amene akukamba za Leviathan Bible. Okay. Ndiye ngati inuyo munene kuti tiyeni tiwawerengeni ndikuti iwawerenga mavesiwo. Okay, mwina kupangira kuti mina anthu athu omvera kuti mina nkhani ayitsate bwinobwino potisanga kuti ndi nkhani zokhudza za Mulungu silizo kuti paliko vesi limodzi lokha chabwino tingopanga limodzi lokha ena Mulungu anena anthu awerenga okha pa nkhani imene kuti anthu athe kuyitsata bwinobwino mwina pali vesi limodzi lokha mwina tikhoza kungowerenga pomwe tili pa ajeni kungoti anthu kungofuna panga clarify. Okay, verse lanji. Verse limenelo ndikupatseni limodzi ndikuyang'anira kuti likhale labwino pang'ono. Okay. Tiwerenge Yesaya 27 verse yake ya 1. Yesaya 27 verse ya 1. Yes. Yes. Yesaya 27 verse 1. Okay. Inunga timwayipeza tiwerengereni kumeneho 27 verse 1. Kuno kwine ndayipeza sungori ndiwerenge ndikunoka pena mwerenga kumeneko. Musawerengeso mchizungu chifukwa tikhala kuti nthawi ili tikupera. Chifukwa topic yomwe yalobera itinisi almost 3 hours. Yeah. Yeah, ndiye 27 verse yake ya 1 akuti tsiku limenelo Yehova ndi lupanga lake lolimba ndi lalikulu ndi la mphamvu adzalanga na ngumi njoka yothamanga ndi na ngumi njoka yopindikapindika nadzapa ing'ona chimene chili mu nyanja. Ndiyo ndikuwerenga mu chizungu chakananena kuti ndikhala ndi chizungu chifukwa na Bible wa translation alipo osiyana amene amamasula pamene ndiye pa Yesaya 27 verse yake ya 1 munchizungu kuti ya munchizungu mufuna muwerenge munchizungu napo. All right. Yes. Ufuna kuwerenga mchizungu moto. Okay. Pepani tundu kusaka sonane nangasi na Bible. Okay. Verse yake ya 1 akunena kuti on that ndikuwerenga Good News Bible. Okay, yeah. Ineso nakundi ndi Good News ndikuona so read zone read kuenda limodzi. On that day, the Lord will use his powerful and deadly sword to punish Leviathan, that wandering, twisting dragon, and to kill the monster that lives in the sea. Yeah. Leviathan in the name. Okay. Yeah, Leviathan alindi mavesi yake m'Bible omwo. Bwamene oyo mubuku tola Yobu akuforokozedwanso komano amene yuyu ni munjira ina ndi mkazi amene analengedwa limodzi mu chifaniziro cha Mulungu kuchita kuwumbidwa wonse kuchokera ku Loti. Ndoti ameneyo amene anapatsidwa limodzi ndi Adamu dzina lawo. Dzina lakuti Adamu si dzina longoti Adamu yayi. Dzina lidachita kusinthidwa. Adamu dzina sina li Adamu yayi na ilo sinthidwa. Adasintha ndi azungu. Okay, tatiuzani ndi original name ya Adamu anayindani? Original name la Adamu ama meaning yake ndi imene yapatsidwa pa verse yake ya Genesis chapter 1 verse yake ya jani ya 28. Takuelengera nikaye.
musaiwale ndikufuna ndibalitse pamenepo musaiwale kuti Genesis yani Genesis chapter 1 verse 28 verse 28 chapter 1 akuti mulungu ndawirenge okay ndimafuna ndiwerenge foni ndaipeza kunena kuti azungu adabweretsa chipembedzo kuno eti chipembedzo chija adayamba kumati sintha mayina kuti mayina athu ngolakwika chifukwa kuti mayina aja amakhala amatanthauzo koma kukhala ndi dzina la matanthauzo ndi chikhalidwe cha m'baibulo mumvetsetse pamenepo eti iya ndikuvetsetsani ngati inuyo dzina lanu ndino andani ndi John lina la chichewa ndi Chikayiko Chika kapena kuti Chika Chikayiko anthu akamatchula mayina amatchula malingana ndi makolo amatchula malingana ndi situation imene akumana nayo. Yes. Pamene papa tidzapa kumbukire tikamapita ndi Bible mwachuchuchu tidzaona kuti mayina ambirimbiri a Bible mungazi ndi akufuku kwa tidzinena choncho amatanthauzo. Mayina amene ali m'Bible ndi amatanthauzo. Yes, mayina m'Bible ndi amatanthauzo ngati mmene ifeyo timatchulira mayina athu. Akaona kuti kudayikira makolo anu kuti koma wina pamoyo tikupeleka yakhala moyo ndi adamya kuti ndi Chikayiko. Kapena mwina adakayikira kuti kodi ayima ali ndi pakati kapena ayi tuzo kumakhala ndi mamini. Ngepa Genesis chapter yake cha 1 verse yake 28 akufotokoza chonchi. Omuwerenga kapena tiwerenge kuno? Ndiwerenge bwana. Okay, werengani. Mulungu ndipo anadalitsa iwo. Ndipo anati kwa iwo. Ino muwerenga mu Chizungu. Okay. Ndipo anati kwa iwo. Mubalane. Mutuluke. Mudzaze dziko lapansi muligonjetse. Mulamulire pa nsomba za mnyanja ndi pa mbalame za mlengalenga. Ndi pa zamoyo zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Mulengani mu Chizungu atsogolera. Okay, mu Chizungu akuti Genesis 1 verse 28 yakunoti then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and submit it, and have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and the other every living things that moves in the earth. Tatogoza. Ameneva akufotokoza zonena kuti Mulungu ananena kuti anawadalitsa iwo ndi anati kama kuchulukitsako ndi multiply. Yeah. Dzina lakuti Adamu ndi dzina la Tswana language. Ndemo kuti zunguza anthu overafe. Sono kusenza kuti imanikanye muziko kwambiri. Okay, Davidizani ya fora kwa dzina lakuti Adamu Tswana language. Chitswana akanena kuti kuapisa ndi kupanga multiply kuchulukitsa. Mari kuta? Kuapisa ndi kuchulukitsa. Ndiye akati uyu dzina lake adamutchula kuti Adamo. Dzina la adachula ndi mkazi yemwe kuti ndi Adamo, kutonza kuti multiplication, chulukitsanani muchichewa awawa dzina lawo lidalilonena kuti chulukanani. Okay, Adamu ziti abandori have andori sana lengedwe ndoti ukamba za Adamu ndi wina mwati ejeni wina mwati ndani dzina yake lulitawa Leviathan.
mwati winayu amene adalengedwa limodzi ndi Adamu, which means amene mkazi amene adayamba kulengedwa before. Izili anali mkazi kapena anali mwamuna Leviathan? Ndi mkazi. Anali mkazi. Okay. Kusonyeza kuti Bible lanena kuti adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Yes. Okay, kusonyeza kuti ndoti nkhani mukufotokoza ndoti Adamu asanabadwe pamenepa. Pomwe amatchula mayina amene mukunena mwati dzina lachitswana? Dzina lachitswana anthuwa amayitanidwa kuti Adamo, meaning ngati munchichewa ndoti tanthauzo kuti chani? Mutulukangane apa. Okay. Ngati lili munchichewa ngati muna ngati anachira ngati chulukanani, ngati kungotingolike ngati mwachisazo ngati chulukanani. Okata ndi kutulukana. Ngemo ndi pamalo kuti apapa. Ndimanena kuti mayina a m'Baibulo amakhala ndi ma-meaning. Ngakhale mulengiyo amatchula wanthu mayina ndi ma-meaning ake. Mwaona bantu amene tamutchulira abangoni uja. Awawa amatchula kuti Adamo, okati Adamu. Ndipo chimene chocho ndi tswana. Kuti mutsimikize kuti ndingokhala ngati ndikuthamanga kwambiri koma sindikuthamanga. Kuti muone chimene ndikukutanthauza ineyo apapa kuti aliyense ndi omverawo mwe adzoti apapa ndi Baibulo mwachuchuchu. Iyi ndi Baibulo mwachuchuchu. Ndeno mwati tipange chani ujeni? Kusonyeza kuti Adamo azungu posalimvetsetsa dzinalo mpaka nati Adamu. Kaya ndi ku opera ku internet. Okay. Ena wanso omvera akamamvera apiteso nawo atangopikira kutsutsa apiteso nawo ku internet akagugule kuti kodi amapena studio ndi mbale uyu solo kodi amanena zika zinali zoona mupite ku Google Chrome kapena ku internet iko tangopitani mwafikako. Okay, tayama nikaya apa ndifikeko ifoti. Okay, apa ndili ku Google apa. Mupange pa search po. Ndafika pa search pa ndipo pamenepo. Ndiye mulembe mawu onena kuti Adam's calendar. Adam's calendar. Yes. Zinthu zitupangira limodzi inoyo ndi mupange mawu oti Adam's calendar ndi mupange search. Akuonesa kuti chana sobwe. Okay, ndikupanga search apa ngoti internet. Okay, koma tango nena ni jabu no mwachitsazo mwajangu jiringa ni nthawi kuti tione kuti akuripo chani. Ineyo internet yanga ili bwino yapa. Ndikulemba kuti Adam's calendar. Mwati Adam's calendar? Calendar, okay. Adam's calendar. Ndiye akundipatsa papa mawu akuti Adam's calendar, also known as the Bruboskrar stone rings, is a megalithic stone circle located in Mpumalanga province of South Africa near Kapsehoop. Ndiakuti kutita akuti it was discovered in 2003. Okay. Ndiakuti imanikayo it is widely referred to as Africa's Stone Age and is believed by some to be the oldest working sunny calendar in the world, dated back to over 75,000 years. Ndefuna kwenesi nikufuna hai. Komano ndimangofuna ndinene kuti Adamu adamanga kalindala, adamanga chimwala, miyala adamanga chiseko, adamanga ku South Africa.
Adamu wake ndiye mwe wa Bible yu amwe timaphunzira kuti chifoti ife timaphunzira kuti si sanali kuno kwa Africa nali kukunja. Adamu ndi mmodzi pa dziko lonse lapansi. Ndiye apapa Google kapena AI yeso ikoza kukuuzani. Adamuyo anakhala kumpumalanga kumene adamanga. Ndiye mukapite mukafuse akhristu amene ndiziti anthu opemphera lero amene akutchedwa kuti ndi opemphera lero. Mukapite mukayang'ane amati ku munda wa Edeni nkuti. Timanena kuti kuja ndi ku Israeli komwe kuli munda wa Edeni komwe anthu amapita kukaona timati ndi ku Europe noti ku Africa kuno komwe kunali munda wa Edeni. Amati ku Iran amati ku Iraq ambiri chifukwa kumene kuli meso kumene kuli mitsinje ijada sintha mayina mitsinje imene tipeze mu buku la Genesis popeza tikungoyamba kumenya baba mu buku la Genesis muli mitsinje imene iyi yotchedwa Gulo komanso Euphrates amene Filate ajidewa Filate sorry Filate koma anthu akuiwala kunena kuti azungu ali ndi mphamvu amatheka kupita kumalo ndikukuuzani kuti malo anowa muti tiyani anowa ino ayi kunoko nkukabula ndikukabula kukabula kunoko alright ngati kuli kukabula tikuti kunoko kutikhala ku Blantyre zimatheka zimatheka zomwe akhala akupanga azungu mkalinkali lonse kuti amasintha amataka khota afika pamalo akapanga ino akamata ngati mwachisazo ku Malawi kuti amanena kuti nyanja yathu anayipanga discover kuti adziwe anthu kuti kuli ku nyanja anayipanga ndi azungu discover kusonyeza ngati kuti ena afe tonsefe silinkadzo zoti kuli nyanja. Nkhani imene yoyo ndiyovuta opa popeza tikuyenda ndi buku la Genesis ivuta tasogolopa nkhani imene ya Malawi yomwe sunge dzina lopsa kwambiri limene. Okay. Yes. Mafuna. Yes, maronetse fora bani kanga rinongari mwatitengera kutali. Kuchokera pafuso baje mwatitengera kutali kwambiri. Kodi mina anthu overa muna so akara agonera kuti mupezeka muli Tswana. Ndimakuonetserani kunena kuti nchifukwa chakuti anthuwo adakhala ku South Africa kuno. Adam ojeni inatsegula mija inakanabe inatsegula ndimandiuzazo mukunena za unoti mtapanga cheki ajeni Adam Sky nda inazatsegula nena ndozoti ina ikunoti region ndikutambangira pasene koko kunjira chifukwa chake ndikudziona kuti topic ndi pasi obasikuti tikufuna mosungululayi. Yes yeah. Ngeti tingopanga hiti pa eti mwachisanzo Davida ni mutango saka pompo mulembe kuti Akibulani mulembe L K E D U daimba ni sospiri ni mwadilembe kuti yani Hello. Ya, tabirizani. Birizani. A. E. Okay. B. B. U. Hello. Ni Akibulani. Akibulani. Dabanga ni search muone. Okay, dabanga search Akibulani. Okay. Ibona kuti ndikayipanga search kuti basa ijeni kuti basa kuti ikushoniza kuti banga so link ndi kuno ku South Africa. Iya, musanati ku South Africa, mulakwitsata. Lero mutayapini mukupanga ni link, ngekuna murenge kumene yalemba. Okay, akuti Akibulani, akuna Akibulani or Akibulani is the oldest
oldest and most recognized indigenous names of Africa continent. Tibirilize? Popularized by what? By I think he wouldn't kwina. Ineyo ndimafuna ndikuuzeni chonchi ndingokwerengereni apa. Akunena kuti Agibulani eti ndi dzina limene panopo akanga lafuna kumasintha akuyamba kuonjesa. Okay. Koma kuti ndizina limene lidali la continent ya Africa. Yeah. Akunena kuti pali historian wina Dr. Cheikh Anta Diop. Dr. Cheikh Anta Diop akunena kuti dzina lima masulidwa kunena kuti mother of mankind. Or Garden of Eden. Mother of mankind. Or Garden of Eden. Ikupiliza yonjo story. Or Garden of Eden. Mwimbe tete. Yeah. Ndiye nditakaswa ni pamene papa. Mukapita ku sukulu inu ya tsogoleri kukawerenga history kutagwirizane nayo pamene amanenera kuti munthu adachokerayo. Koma tingogwirizane nayo kunena kuti amanena kuti munthu oyamba adapezeka ku Africa. Okay, history emana kuti munthu oyambirira anapeza ku Africa. Ndicho fanya apa akunena kuti ndi mother of humankind, kutoneza kuti amwenye atuluka mu Africa, azungu atuluka mu Africa, machina atuluka mu Africa. Mitundu yonse ijayo ya anthu ena ajawo akutuluka mu Africa muno. Ifeyo ndamene ena aja tidawabereka ifeyo ma Africans adabereka anthu amayiko wena. Akuti dzina lake la Agibulani ndi limenelo. Ndiye tikapita ukuku mukuonezedwa mutolengedwa Atamo amene wamanga Kalindala ku Mpumalanga ku South Africa. Yes. Ndikutipasa ife kunena kuti mukaone kunena kuti munthu oyambirirayo adakhala ku Africa ndipo adali ku South Africa. Amene ali Adamu according to ndimo mwe tawerengera sizota na Adamu. Atamo muchichewa cha masiku ano amene ndi Adam. Okay. Kusozori tinene kuti azungu atava zoti Atamo anka adakanika kunena kuti Atamo adangoti Adamu. Aya anachita kusinthira dala ino. Okay. Amasinthira dala. Ndiye papa ikuonesa kunena kuti mmene tikuti Mulungu adati tipange munthu nchifaniziro chathu adawapanga iwo mwamuna ndi ndani kodi ndi mkazi. Yes. Adawapanga iwo mwamuna ndi mkazi. Anthu awawa adali ku Africa kuno. Ndiye munthu wa ku Africa ngwakuda. Tabwino ichozofe ndi topic ina. Munthu wa ku Africa ngwakuda amene adatenga dothi lakuda ndi kumpangira munthuyo ooneka ngati kopa, ooneka ngati brasi, ooneka ngati tovazi, miyala yonseyo ino amene muli ndi ma internet mugugule mukaione imaoneka ngati thupi la munthu wakuda miyala imeneyoyo. Tingakhale mzinda wa Yerusalemu umene ukubwera kutsogolowo wamangidwanso ndi yakuti, wamangidwa ndi topazi, wamangidwa ndi brasi mpaka na golidi ndamene ali ndi miyala amene ndamene ali m'misewu. Koma makoma amachitana kuti makoma ngayasinga iwonaone ndikokombola makoma ngayasipi Jasper maoneka ngati chani ndikutumizirani kuti mukamasindikiza ukoko mudzionetsa mutinga pamene popo Jasperyo mudzionetsa Jasper nduyu.
mwachidule pamene dai baba Jasipayo mumuonetsa Tovaziyo mumuonetsa anthu amene mukamaka muonetsa pamene positive. Okay, oringo asiyamuna anthu kulimene akozopanga Google ndi kupanga check kuti zinthu zimaoneka bwanji fonse ngati katayika munaona ngati munatagwisa ntchito AI kupanga zimenezo koma tifuna kuti anthu apange Google kuti apange check. AI yetu ndiyoopsa kwambiri idabwera soon after munthu kugwa kumwamba mumadziwa zimenezo. Koma AI si apengedwa discover pompano kodi zaka zochepa zapitazo. Mukutero ndinuyotu AI idabwera kale ino mumadziona kuti anthu akalekale adali a technology yapamwamba kuposa. Okay, topic imene topic ina tisaphala kwambiri kujeni kwathuku. Asogoleri ndingokuwuzani kuti mumadziwa kuti mpaka na Solomon anali ndi ndege amayenda pa ndege chabwino izo zapita tiyeni tiyanganeni apa iyi musaithawe iyayi musayire mwachangu iyi mwayangwa intine yake chotolo nkhale anthu overa adabwa zoti mutanthiwa zoti yani so muna mapanga jeni kuti munthu opanga oyamba opanga discover ndege inainja si zaka za jeni after ina Solomon acha na ina Solomon ali ndi ndege mune nayo ndi history ya azungu amene adapasula history ya munthu wakuda amene ndi munthu osankhidwa ndi Mulungu ndi kubweretsa iyeyo zake kumabusitsa munthu wakuda uja koma kuseza kuti even anthu omwe Solomon analipo anali ndi ndege Solomon anali nayo ndege ndi chifukwa chake amakuza kuti ifeyo moto sitimaudziwayi koma apapa Kaini ndi Abele anatenga kukapereka nsembe zo amaziotcha bwana awa watu wawerenga kuti anali ku Africa Kaini ndi Abele adanyamuka kukapereka nsembe zo amaotcha ndi chani ndi madzi amaotcha ndi moto koma moto si imene kunalenga njira amakoleja amalenga amapanga yomapekesa kale lomwe munthu wakuda ankadziwa malingana ndi Baibulo manipetesa ya ndikuvetsetsa ili sikolero limene ya munthu wakuda ili m'Baibulo asogoleri ili m'mabuku ako sukulu uyi mabuku amene atipangira azungu kuti pasa history yakuti timva kuti ifeyo ndife anthu osafunikira. Okay, wakuda ili m'Baibulo. Okay, nde makangari mwatibalalitsa kwambiri koma ngati konsepo kupita kumayankha funso lomwe ndinafunsa lonena kuti sindikudzoti mukhoza kwanitsa ngoti yankha straight lonena kuti Adamu adapangidwa munthu amene adapangidwa before Hava amene anali ngati mkazi wake mwati ndi anali Leviathan, yes. Okay, anali Leviathan. So Adam ndi mkazi amene anabeka pana anangati figa ya namba ya wana singambe ndaidziwa chifukwa anabereka ana ambiri ana amenewa ndi amene anakapanga minda isadapiga kumene koma ndingotero ndi amene anakapanga mudzi wa kunodi uja kumene Kaini atapa Abele anatengana ndi mkazi wake kupita kukasala kumene. I think imene ya kunodiyo musayambe pompano for ndikomwe kulowera nkhani. Alright. Yes, okay. Nde chinachitika ndi chani kuti anthu asiyani Adamu ndi mkazi amene zina kero ndi tawa lina chani kuti asiyani ni kapena mutingo ndi lilisi. Okay. Okay, Adamu ndi Lifi chinachitika chani kuti asiyani anthu ena onse amene ali ndi access yoti akhoza kuyang'ana kuguga kwenda kufufuza apezanso nkhani imene ya Lilith kapena Leviathan anayang'ana nkhani imene imadziwika kwambiri ndi anthu amene anakhalapo ku Satanic. Okay. Lilith ameneyo amachedwa kuti Satana che. Yes, fori pajeni pano timapanga so communicate kwambiri ndi brother Tribe ama dzina imene amalichula kwambiri ndori nda amene Lilith arasiyana ndi ijeni arasiyana ndi arasiyana ndi Adamu anakajonana ndi Satana no tikozotero kuyankhula kwake amene yuyu popeza ndi zinthu zikungobwera mwachidule komano chuchu ngonena kuti iyeyu
mwaiona ataibu ajamanena za LCD yapa 9 July, yes? Yes. I'm sorry to say mwezi ukuti July, I'm sorry. Mwezi umenewo. Yeah, omano. Okay, imene yapa 9. Amanena kuti anaona kunali chilevieta ni chinagwira cable ya internet. Ya internet. Yes. Chomwe yo cable mwede dutsa madzi. Ndiye ndikunena kuti muona levieta niyo ndiforokoze chonchi mapangidwe ake ndi information imene ndili nayo mwina so yena akoza kukhala ndina yoti tiphatikizirire sindi kuti everything ndiye kuti ndatchuliratu china chilichonse komano leviathan amakana kukhala limodzi pamalo ndi mwamuna wake. Oh, okay. Tsono mwana anthu anabereka bwanji ngati amakana kukhala limodzi because ringa kupanga ngati ntchito yomwe ya mkazi ndi mwamuna kuchipinda sizimachitika yayi mpake banja lidatha. Amabwera akafuna amachoka amakayendayenda ndiye amabwera akafuna. Okay, akafuna akabwera idaona kale kunena kuti ndimpange convert uyuyu akhale mkazi wanga wa ineyo. Tabesi sani somwe bwanji? Uyuyu ndimutembenuze mtima. Ajoke kwa Mulungu akhale mkazi wa ineyo. Okay. Kuti ndikwite chifukwa Satana zimavuta kuti iyeyo abwere kwa munthu telegita zikampusika. Yes. Satana amafuna kugwiritsa ntchito munthu mzake. Lero yu Satana akafuna kuti andiphe ineyo akoza kugwiritsa munthu wapadera. Then mwina mpiti. Mwina yena aja zifamba. Ubera kudzandipha ineyo. Kapena akoza kugwiritsa ntchito galimoto iruze konguto ndikasombane jina ikudukuke. Lero zimene amadziwa ndimene zote. Sama kamukitero. Ya ndikuvetsera pamenepo. Ndiyeno Satana pofuna kukapanga ataki Adamu. Imene ankapangira ataki Adamu. Ndijonena kuti ndikuseka tu. Okay, ababa mkuvetsetsa kwanga zotanthauza kuti Satana amagwiritsa ntchito azimayi kufuna muyesa Adamu kwambiri. And mkazi akoyambayo Lilith anamuyesanso Satana amene anamuyesanso Adamu kwambiri mpaka nyalo zoti Adamu anamusiya mkazi uja chifukwa choti Satana amagwiritsa ntchito kwambiri Lilith kumuyesa Adamu. Nzomwe mfuna kutanthauza. Anagwiritsa ntchito ameneyo ndiye chifukwa cha zimene zake Mulungu adatani anaona kuti basi uyuyu popeza wasankha gawo lake lakuti akumvera uphungu lake kasakufuna kukhala odzikhuthula kwa mwamuna wake basi ayende. Okay. Chifukwa chomwe okay kungochita mwa fast forward ndo chifukwa chomwe Lilith ana zili mwa Lilith lizingochoti Lilith just urgent zina lina lomwe amachuka nalo. Mwari zicha zina mwari Lilith? Yes. Okay, usazari chifukwa chomwe alina tira banja Adamu ndi Lilith asanabwere Hava chinacho kuti mkazi samakhala samapanga submit kwa Adamu nkuyankhula kwa chidule kuzoti samapanga submit kwa Adamu amabwera kwa Adamu pomwe ofuna nthawi zambiri amakhala ngati ndi Satana ayiko kapena amakhala ali kutiko. Amakhala ndi Satana. Okay, jabwino. So zile chitika zimene zizi panapita nthawi itali motani no kuti no panapita nthawi itali motani kuti abwere Hava. Ndewa chimene kapena ndidziti chizungu chimene chidalembedwa pa Genesis 2 imasangalatsa kwambiri. Pa Genesis 2 verse yani? Verse ya 20. Genesis 2 verse 20. Okay, tema ni gadi. Zisiyana pang'ono ndi chichewa. Tatiwerengera ni mu chizungumo akuti chani?
Genesis 2 verse 20. Verse 20. Imanika atipitepo pa 20 pakuti tione kuti pa 20 pakuti chani. Ine ndikuwerenga. Okay, atawerengani? Akuti. So the man named all the birds and all the animals, but not one of them was a suitable companion to help him. There panalibe suitable companion to help him. Suitable help made for him. Okay. There was no a suitable help made for him. Because to suitable abaguti pa nguwenga King James aguti unjaniwenga ni good news aguti and Adam gave names to all people and to the fowl of the air and to every beast of the field. But for Adam, there was not found any help meet for him. And that any help meet for him, it means the help was there, but was not meet for him. There are much suitable. Agana zakuti panelibe ontangatira oyenerera. Chitewacho pamene popo akamati ontangatira oyenerera. Agana zakuti ontangatira njanalipo komasana sana oyenerera. Okay, pepa ndingokudwanika pamene popo tingopita ku break pang'ono just for a few minutes kuti tingopanga ka break pang'ono kena katipitirire ndikhoza kuti pomwe mwalekezera ponena kuti tikufotokozano chifukwa chomwe anabwerera no Adamu after no Lilith atasiyana ndi Adamu adabwerera Eve pomwe Eve atasiyana ndi Adamu pomwe tikufotokoza. Yes. So mungogwira fundo imeneyo pomwe mawerenga Genesis Genesis 2 verse 20. Yes. Okay, jabwino. Overa pamene panthu momwe tikupitirira tifuna ngotenga ka break pang'ono kuti tione kuti tipanga bwanji koma ngati mwatipeza kumene ayi ife tatantunda chomwe tikunena ndoti tikuthamangisa nthu ndi mutu omwe tikunena kuti Bible cheni chokuza Bible kuti Bible kuti tikulisa nthu ya Bible kuti Bible kwenene ndi chani kwenene Bible mwachindunji tikunena Bible mwachindunji mutu wathu walero tili ndi brother so nde tataka ntunda tingokupemphani kuti mungomwera madzi pang'ono tikhati kubweranso mukangotha kumvera uthenga uwu. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba anu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Aimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.
pamene ndinaliwofoka munandilimbitsa, pamene ndinasochera munanditsogolera, munandikondapo panda malire, chifundo chanu zichita tsiku ndi tsiku mumandisamalira, mtima wanga ukuimbirani nyimbo yatsopano. Oyera, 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 ndinu Mulungu wa mphamvu zonse, kuwamba ndi dziko lapansi zadzaza ndi ulemerero wanu, ndikweza manja kwa inu, ndikupereka moyo wanga wonse. Ulandire ulemu Yehova, ulandire matamando onse, ulandire ulemu mfumu ya moyo, ndinu oyendera kulambirika. Ulandire ulemerero, ulandire mphamvu ndi ulamuliro, dzina lanu likwezedwe kwamuyaya Ambuye. Ulandire ulemu, ulandire ulemerero, ndinu Mulungu wanga, ndikupembedzani kwamuyaya. Amen. Okay, takulandiraniso kuchokera ku break. Tinayikayo pa break kaya kuti timwerekayo madzi. Nkhani yakulayi, nkhani ndi yayikulu kufuna kudziwitsitsa ndithu. Lero tikuyenda ndi mutu omwe iyi ndi program anyuwani omwe tayipanga introduce for pompano, yomwe tikhati kucheza ndi anthu pa miri yosiyanasiyana. Tikhanthu panopa tikucheza ndi brother So, emweso tinapanga naso exclusive interview majena apita koma pakati panopa ndoti video ndoti angopanga video chabe, tingopanga video ngati audio chabe kuti mungotimvera kuti muzingova foti malinga ndi ma issues ena ndiye naoti anthu feti kutali ndi kutali. So tikucheza nawo lero pa mutu omwe tikuona kuti Bible iyi ndi part 2 amene ndi tachoko break tathanthunthunda kutali. Mutu omwe tikuyenda nawo tikuyenda ndi mutu ona kuti Bible mwachindunji kapena kunena kuti Bible mwachuchuchu. Takhati kusanthula amatisanthulira ndithu nena kuti kodi Bible chindunji chake kwenikweni Bible idachokera kuti, komanso nde kuti Adamu anali kuti, komanso mkazi pomwe tinalekezera tisanapite ku break tinalipoti amatifotokozera kuti before kubwera Adamu, before kubwera Hava, panali mkazi wina amene Adamu anali naye emwe amati Lilith. Mwati Lilith brother So? Yes, Lilith emwe anali naye ndi Adamu, ndi kuchokera pamene popo pomweno panali misunderstanding omwe anachitika ndoti samakhasa bumiti kwa mkazi wake, kwa mamuna wake Adamu, ndi pomwe zinapezana kuti yoja amakhala kwambiri nthawi yambiri ndi Satana, ndikuwa amangobwerako kwa kanthawi kochepa, komwe zonoti zidachititsa unena kuti pamene pomwe tinasiza kuti tidziwe zoti chinachitika nchani kuti asiyane ndi Adamu, kenaka kano pomwe napati kubwera noti tidziwe zonoti Hava anabwera bwanji. Atsogoleri kulandaniso mu pati yachiwiri, mulendo wathu wachiwiriwo. Athokoza zikomo ne mumafotokoza kunena kuti anasiyana Lilith ndi Adamu, ndeno panatenga nthawi itali motani kuti Hava abwere pakati pa Adamu? nthawiyo sinapangidwe rekodi. Okay, komano nthawi imeneyi
brother so mundiva brother so network ikamena kumabudwa nomoko network inazatawa ku mabondo ndikuva ni tena zoni nkazi ameneyu munjandane nera kuti maina abantu ambaibulo amachulidwa pazifukwa yeah atabwera dzina lake limene anamupatsa anamupatsaso dzina la chitswana lakuti Ifa. Okay, ndimafuna ndimvetsetse zabwino tisa pepani ndikudweni pang'ono. Adamu Hava zimaveza kuti Adamu anagona lero anamuchotsa nthiti iziti yakumanzere ndikumpangira Hava tiziti momwe ndi njiraso yake yomwe anagwisa ntchito kumpangira Lilith mkazi wake wambiri yayo kapena panali kapangidwa kake anthu akunali kosiyana ajatuta nena kuti amene aja onse adaumbidwa. Oh, okay, mkazi wambiri anaumbidwa aso ngati mwada apangira Adamu muja sana chite kuchotsa nthiti yayi ndiye wachiwiri ndameneno ngati Hava ndameneno anachotsedwa nthiti ndi ajeni Adamu anachotsedwa nthiti adagona kena kumpangano Hava. Okay, jabu umanena unoti jeni Hava dzina linali sinali Hava dzina linali jani? Dzina lake linene ndi anali Ifa. Ifa? Okay, dzina mene ngati chankho chathu chapa nopa ndi chankho chanji? Chankho ngati panopa mwetu yankho panopa dzina mene ndi chankho chanji ndi chichewa kapena chine chankho chanji? Ndi Chitswana, Ifa ndi pereka. Okay, so Adamu dzina yake sina Chitswana wiso zona sori na Chitswana zili anthu andota mangu aso Chitswana chi kapena Chitswana chimwe chidapanga kope ujeni language yawo ya china Adamu. Anthuwa amayankhula bantu isadasokonezedwe. Okay. Anthuwa amalankhula chiyankhulo chimene chili ngati panopa timati bantu eti. Komano chiyankhulo chija kalero munthu afadafike pa nsanja ya Babeli pamene pangasokonekera ziyankhulo paja. Amazipanga paki mu chinthu chimodzi. Kenaka zinthu zijano pa nsanja ya Babeli paja pamene panakasokonekera kuti no wina akuyankhula icho ichi sakumva wina akuyankhula icho ichi sakumva akumvana nduyo ichi sakumva. Okay. Then ufuze mnyanjuri original language ina language yanji before anthu asanamange nsanja ya Babylon original language ina language yanji amalemba kuti inali Hebrew Heberi Chiheberi. Okay, so chimene mukatia mumsisa mukukhala ziyankhulo zonse zija zili mmenemo koma Heberi weni wa munthu atachimwa amene kungoyambira pa nsanja ndi Heberi weni kuyambira pa Abrahamu pakumapita ukoko Heberi wambiri amakukuka kuti muli Xhosa chambiri ndi Chizulu chambiri komanso muli Chikewa muli Tswanayo muli Chiwemba muli Chiyoruba kungo chita mwachidule kunoti ngati mwe kunali kuno South Africa nzaka zapitazi anthu amene amadzagwira ntchito ku migodi amagwisa ntchito chiyankhulo chomwe amachita chifana kalo chinapanga adi malanguage osiyana eni chimapanga language imodzi yomwe imachita rifana kalo kuti anthu azitha kulumikizirana ndoti tikhozo tiso ngati ujeni chiyankhulo Hebrew chomwe mukuchine nacho ti nomwe nali ngati original language before malanguage ena kubwera inali ngati chimodzimodzi ngati mwe ngati fana kalo yakuno kuti inali mix ndi ziyankhulo zambiri koma imapanga chiyankhulo chimodzi mkumvetsetsa kwanga ndikhozo kutero ndi choncho
Okay jabwino ndeno nangazutera kwanji unoti momoti achina fermina achina damu mwa mabado amwena nkulisa ja babu jesa na mangido so jifanya ni maina ao amavenga rai tsana tsana analengedwa okay sorry antovera kuti pamene likozepo Adamu analengedwa before sanja ya babulo so chifukwa chani maina mukunenawo samaveka ngati akuje ni chankho chomwe mukuchina nachi mukunena amaveka ngati chitswana manena natsogolera mwaveka chisanzo chabwino chafanika lo yes kuti munali ziyankhulo zonse zinali mmene momo yes maniveti olo ziyankhulo zonse zinali momwemo yes inuyo osadziwa chifanika lo mabobwera mukuyankhula chichewa mukadadziwa chifanika lo sitikanachidziwa mumene kuti muta timene ndo tidziwe ziyankhulo zonse kuti tichidziwe chifanika lo for tinanga chili mix ndi ziyankhulo zambiri ndende unena kuti nthawi iyi chiyankhulo chawo mukawerenga buku la apocrypha kuti amayankhula chiheberi nde chiheberi chija ndi chiyankhulo chakuti chidali chimodzi koma anthu adachipanga daliyuti chidapangidwa daliyuti chifukwa cha pansanja ya babele kuti anthu ajasamale kumvana okay inuyo pamene mulipa kuti mumvetsere kwambiri chizulu simupeza mnatawa network mwati kuti timvetsere kwambiri chizulu chimata ndikuti inuyo pamene mulipa mukati mwachimvetsera kwambiri chizulu simumapezamo kuti muli chichewa ndi ziyankhulo zambiri zomwe chichewa chimapezekamo mungati chizulu ziyankhulo zambiri chichewa chimapezekamo chivenda ziyankhulo zawo mumapezekamo so muli chichewa even kuti tilipite ngati ku Zambia chinyanja even chiwemba even isira kuti mawediwa ndithu ambiri complete ine nangofunsa chizulu chikayi kwinako mupitabe okay ya chizulu ndoti zimatheka muli mawambiri opanga ofana nako ndi chichewa chabwino ndiye mwamba kupereka zitsanzo za maiko ambirimbiri amenenso anthu aja kamayankhula pali ukati wamvetserere umamva tiyambulachita koma pali mbali zina zimene anthu aja akoza kuyankhula chinthu osatani osava yes osamba koma muli zinthu zina especially zinthu ngati kuyimirira kutani especially soka ya ziwalo za wanthu pali zinthu zambiri zimene zimafananirana zimene zozo zimene zimakuonetserani kuti language yathu idali imodzi idachita kusinthidwa yeah okay so kuyankha amene tuyankha funso la dzina la jeni la Adamu kuti amene ya Hava kuti Hava mwati anali dzina lake nali ndani Ifa Ifa kutanthauza kuti osati Ivi koma Ifa osati Hava koma ndi Ifa kutanthauza kuti peka okay Ifa chitanthauza ngati muchichewa choveka bwino loti ndipereka nde dzina lake iyeyu peka komano amapereka chiyani amapereka thupi lake kulipereka kwa mwamuna wake ndi kupereka kuti kacha yakenso ikakhale yotsatira mwamuna wake okay ndikudule ndikaye pang'ono ndiufunse ndifunsori kuti momwe Adamu ana ndi Lilifi dzina lake nali lomwelo momwe okay ngati of course mwana kuti dzina lake sinali Adamu nali dzina lina koma mwa mabwera ujena mabwera Hava amene mukuti mukunoti dzina lake sinali Have neni dzina lake la Adamu nali lomwelo sinasinthe ndanena kuti dzina la Adamu dzina linali la mwamuna ndi mkazi yemwe malingana ndi vesi lija okay so atabwera no Hava no Adamu amayitanidwa dzina lomwelo kapena anasinthidwa dzina
chifukwa unabwera mkazi wina anayitanidwa dzina lomwelo chifukwa wina uja wachokapo wakajoyina Satana ndiye iyeyo anatsala ndi dzina lijano kumachedwa kuti Atamobe chifukwa iyeyobe amafunika kuti achulukitse mtundu wa wanthu pa dziko lapansi aberekane. Okay. Fast forward. Ndiye Atamoyo. Okay. Yeah, okay. Atamoyo. Tangu nena fundo imeneyo ndisa napita pa fundo ina. Tanena ni fundo imene manena ya Atamoyo ndisa napita pa fundo ina. Osati mwiwala inuyo. Aisi ningai wale inuyo tatamaliza ningayo ndikozo kuti mwina si pita kutali kwambiri. Ayi Atamo. Chulukitsa umu. Okay, yeah. Multiply here where on earth. Yeah. Multiplication hiyo si kada maenda binoi popeza nkazi uyuyu amabwera ngati party time. Ndi adampangira uyu nkumutchula kuti ifa kuti ukapereke chani wana. Mukoza kufusa no pamene mafuna. Okay. Pamene bora tavetsetsa nikozo da anthu so avetsetsa apo mwinga tipanga khale mafuso ndi apempha kuti mafuso akhoza kuti imbera mu comment section kuti live zoti ngati pali pena poti mwina tikamadza panga program yobwerayi kuti mwina muzapangepo kiliye. Koma ndikhoza kuti ndikovuta kwambiri kuti mwina kuti muzingo ankha mwina straight fori mumafuna kuti mupange clarify fori malingana omwe mutu ulili kuti mwajidule kuti anthu azitha kuvetsetsa bwinobwino. Koma ndimafuna ndifunse kuti kuchoka pamene papa ndoti tachoka pajeni pa Adamu kenaka tafika pa mkazi wake oyamba mwana sana naye kenaka patili pa Hava tingotchori Hava malingana omwe anthu amandziwira kuti noti anthu tiyende limodzi fo maina ena muni nawo anthu ambiri samadziwa. Ndeti ndinena kuti Hava atayabwera pa moyo wa Adamu mkazi winayo nkuti ali kuti amadasana nayo ananyeso anengati ndi akazi awiri kapena mkazi winayo banja natharusa amakhala so limodzi ndi Adamu mumunda mucha. Pamene pomwe iwala munafusa kale ndinanena kuti ali limodzi ndi Satana. Ndi chifukwa chake mkazi yemweyo paja Bible yachichewalija pa Yesaya 27 verse 1 vaja aruza kuti chinjoka chopindikana chifukwa lerifi adatembereredwa osamayenda soipa pa miyendo komano anasandukaso ngati kuti mwendo uwu ndi chinjoka mwendo uwu ndi chinjoka ndi kupingirizana njoka imeneyi ndi imene inakakhala mu mtengo nkumaka muyesa iva uja nkumamuza kuti adati Mulungu musadye izizi za mmundamu. Satana adalowa mu lerifi. Lerifi adagwiritsidwa ntchito ndi Satana kupita kukanyenga mkazi nzake. Okay, imene iyi ndio mwetu funa ndi topic uje ndefu sulanga la jiwiri kupita kumene koko. Noti kubera kumana zabwera Hava anali tineti fusefusa nene kuti kodi pomwe amachimitsidwa Hava ninkuti atabwera kale anaka awiri wa ajeni amene timalidziwa ngati Bible lidapanga ujeni lidapanga jeni lidatiuza kunoti anaenda ana awiri amene anali ziti ijene Adamu ndi Kaini ndi Abelo yes. Nimafuna ndidziwe zone kuti momwe amachimwa Hava foti fuso yima funa libweno ngati pochimwa apo kuti zinakhala bwanji kuda chimwe momwe amachimwa Hava nkuti ali kale ndi Kaini ndi Abelo kapena Kaini ndi Abelo asanabadwe. Okay chabwino ujeni tingopita no straight ino pa point unoti momwe amachimwa pakuchimwa pomwe anachimwa apa eti timamvetsera kuti anadya chipatso kuti chipatso chenicheni ngati momwe timanene ngati ena amanoti apo ena amatika chinayi chipatso chanji sindikuti inuyo muli ndi information yonse yonoti chinayi chipatso chanji. Chinali chipatso cheni dzina la chipatso tikhoza lidziwa. Chipatsocho chinali chakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Koma dzina lake ndi limenelo.
panopa chipatso yani nakale kuti maina amu Bible amakhala ndi matanthauzo. Okay, panopa ndimafuna ndifunse kuti panopa chipatsocho chilipo chipatso chimene chilipo kapena kulibeko kuti koma chiloza kuti mwina munthu atatifunsa kuti chipatso mwadadya Adamu ndi chani, mwaitsazo tili ndi apple, tili ndi mango, tili ndi avocado, tili ndi pear, tili ndi orange, tikhoza chichoti ndi chipatso chanji chifukwa kuti anthu amatiuza ngoti anali apple sunzo ena amatika chinayi chipatso chanji sunzo chinayi chipatso chanji dzina lake kapena chinayi chipatso choti chinayi ngati chifaniziro chabe si chinali chipatso choti koma ino kuti panopa tinacho kuti dzina lake ndi chakuti kuti chipatsocho. Buku la Enoki adalemba kunena kuti chipatso chimenecho chimaoneka ngati mkuyu. Okay. Ya chimaoneka ngati mkuyu koma notu mkuyuwo mudziwe kunena kuti mkuyu umene Mulungu adaulenga si umene timauona awuyi. Oh, si mkuyu omwe tinawo pakali pano ndi mkuyu umene timauona awu ngotembereredwa omwe tinawo pano pawo koma wotembereredwa ndi mkuyu. Okay. Yes, chifukwa mikuyu ya nthawi imeneyoyo imakhala kuti makula tabweza sani sopa mkuyu po network inadzathawa maripa mkuyu nali mkuyu otani mkuyu umene umakula ngati chivende. Unali mkuyu oti umakula nthu ukulu ngati mwina nkula kwa anthu amene munasava chiyankho choti cha chivende ndikhoza ngati watermelon imone ngati watermelon uje ni mkuyu umene wakula chinali pure chipatso chenicheni. Chinali chipatso kuona iya. Okay, tsono nanga anthu amasokonekera pene papa amona ngati muno kuti excuse chinali ngati kugona na fori amanoti ziri kodi ivija anamba kuchija kuujeni kumoja tankhula ndi Satana uja kapena tangotozani pang'ono background mwa changu chabe kuti chinachitika nchani kuti ziri iva mangoenda yekha kapena ujeni njoka mwati njoka anali mkazi nzake uja oyambira uja namene analowa mwa njokayi nkumamuyankhula Hava anapeza na motani kwenikweni ziri anakumana mumunda kwenda kapena anapeza pa nyumba pake kapena zimakhala bwanji. Iye ujaga amafuna kuti atibwirira azikaona kumene kuchako kuti kodi mwamuna wanga ujabanji mene simakhalira panopa anthu amene mabanja acha akakhala kuti wina abe mtima ukuwawa amapita mpaka kutumia nzake. Yes, kuti kodi zikhala banji ndi iyeyo anali ndikale ndi influence tsedwa kuchoka kumwamba. Ndiyo ndio kuti atipita kumene kuchoka kaona kuti kodi anthu akukhala banji. Okay, poka onapo pomwe anake kumana ndi mkazi nzake yuno pomwe poma kaonako koma kaona kuti akhala banji pomwe anakumana ndi mkazi nzake kenaka ndikumuuza zokhuza za chipatsocho chomwe Mulungu anawuza kuti chipatsochi musaza chijeso. Exactly. Okay, neno anthu ambiri amaganiza ngati umwe kuti chipatsocho mwina kunali ngati kugona na fori zimaveka ziko ndi kapena chipatsocho anangochola Havayo sana chije anapita kukampatsa Adamu kenaka anadya limodzi kapena anamba kuchidya ndiyo jayo ujeni Hava. Mubelezeso. Okay, funso limanena kuti chipatso chichata chichola Hava anamba kuchidya yekha kapena anangochichola atazidwa ndi Satana uja kana nkupita kwa Adamu kwamuuza kuti chipatso chichite tidye limodzi anadya limodzi kapena anamba kudya Hava kenaka nkunsira pang'ono nkampatsa Adamu kuti adyeso. Bible limanena kuti adaja ndiye ananyamula china nkupita kukampatsa Adamu. Okay, chabwino tsono adadya ano ujeni adatiwaja uyu ujeni Hava chifanyani zomwe zinaonekera anthu awiri onsewa chifanya sizinamuonekere yekha anapezo kuti mwina kapena kuti chifanyani atatiwaja sanangochotsedwa yoja ngoja munda muja kuti Adamu asalongedwa affect chifanya anadikira kuti Adamunso akadye kuti no onse akhale ngati alongedwa affect. Chifanya kuti anali thupi limodzi. Okay, aba bati kuona kuti tikuyenda mwachangu and funso lina limene ndimafuna ndifunse lina kuti
chomwe anthu amanena kuti chakudya chija atadya inali kunali kugonana foti amanena kuti atadya atamaliza ndipo mwana azizindikira kuti anthu achali maliseche chomwe chinthu chondoti musankakhala poyamba musankaza kuti anthu achali maliseche. ndikuyankhani komanso tiwerenga vesi. Okay, ya ngati anthuwo kudali kugonana pamene amadzazindikira atagonana kuti anali maliseche ndi adadziwa bwanji kuti ndike apapa popeza ndekuti samaona kuti munthu ali ndi chakuti samadziwa kuti awa ali ndi chakuti ali ndi chakuti muona satani amene anatizindikira munthu akunena kuti kudali kugonana ndi chifukwa chake atangogonana adaliseche ndipo peza mukuti atangogonana adadziwa kuti ali maliseche ndi adadziwa bwanji kuti ndipange izizi kuti ndigonane naye yeye popeza samadziwa kuti uyuyu ali ndi ziwalo izizi. anthu amanena kuti Satana ndi amene anawauza kuti mukafika mukapangeza kuti ndibodza limenelowa. Okay, apopo soda panga clear apopo fundo yetu panga clear usozo chinachi chipatso ndithu komanso tapangaso clear fundo ina amuna kuti njoka imene idamujimwitsa Hava anali mkazi nzake amene analowa mwa chinjoka kapena amaoneka ngati njoka chifukwa kuti anatembereredwa nkuyankhula kuti ndikuzoyankhula choncho sinali njoka koma anali mkazi nzake amene anakwatira amene anali mkazi woyamba wa Adamu ndene mkazi yafuna adatembereredwa ndi mwana apeza kuti munthu chatembereredwa amaoneka ngati njoka tikuzoyankhula choncho. Mkazi uja adamba kumaoneka ngati njoka kumusiku. Okay, so no atadya chipatso chija mwana zindikira kuti anthu achali maliseche nkuti anazindikira kuti ali maliseche ali mu munda momwe kapena anatulutsidwa no munda muja. Atadya chipatso chija mwana zindikira kuti anthu ali maliseche mwandimvetsetsa funsolo? Pamene popo pakuti ali malisechepo pamangolakwika mmene timatanthauzirira kapena kufotokozerera tatiyeni ndingokuwerengereni Genesis 2 verse yake ya 25. Genesis 2 verse 25 yakunena kuti wonse awiri ndipo anali amaliseche mwamuna ndi mkazi wace ndipo analibe manyazi. Mungwimva kani? Umaliseche wako unali oti osavala zovala kapena amangophiphiritsira pana china chomwe chinachitika. Ine ndikukuwerengera nthatsogoleni ndikukuwerengerani zimene zidalipo mukasada chimwe kuti anthu adali maliseche wonse koma chimene adalibe adalibe manyazi. Ndi atachimwa muja pamene manyazi adamba kuti kubwera. Okay. Manyazi aja ndamene amapangitsa kuti iwo ajazika kudala. Chifukwa cha manyazi wacha adaoneka ngati kuti ine sikufunira kukhala chonchi. Ndeno ndimafuna ndiongole pamene popo kuti anthuwa adali maliseche ndipo amadziwa kuti tili maliseche koma adalibe manyazi ndi chimene Baibulo likufotokoza chimenecho. Okay. Ndeno nthawi imene zimachitika zimezi nkulino anawo asanabadwe achina jeni kai ndabe munafunsa so ndanena kuti Okay, apota panga clear ndi funso ina no lomwe lotsatira kubatula mwanena kuti jeni mkazi uyu amene anali jeni lili shoyamba wa jeni atapanga anapita ku nodi nena nakuimitsani pamene popo kuti ayitembe temenikayi pamenepo mfunde funso limene lupita no kumene koko Adamu ndi Hava anenda ana awiri omwe anthu limadziwa ndeno tiwenkhala nthawi nake manena kuti Kaini anabada mapasa and Abel anabada mapasa ndikhoza mwe anakuva ndi bwinobwino tikuyankhula ndisanambe program munaniva bwinobwino
Okay, mapasa awa anali zidi ngati Kaini anabadwa ndi mamuna nzake kapena mkazi nzake kapena anali aja Kaini ndi wankazi ujeniso abeso anabadwa so abe ndi wankazi. Kaini adabadwa ndi msikana amene dzina lake kuti Luluwa, kwa muri mukaonetsetsa ndi chichewa chonena kuti uwa. Okay. Kaini amene ndamada bada ndi mkazi amada bada twin sister wake anali Luluwa ngari muchichewa amene ali duwa. Mwari Kaini ndamada bada twin sister wake Kaini ndamana ali Luluwa kapena Abel ndamana ndi twin sister wake Kaini. Okay, neno nimafuna ndifuse no kunoti tifaya nanga Bible sina pange record zinthu zimenezi. Zimenezi zinapangidwa tu record mabuku ena amene anachotsedwa m'Bible. Azikulu pajadachosa mabuku ena m'Bible mwezi. Kodi mabuku amene anachotsedwa zili majeni mabuku ake ndi buku lili ndi litiro. Ali mabuku angati? Alipo ambiri so. Alipo ambiri? Alipo ambiri oti mabuku amene anachotsedwa for the sake of record. Kagaye panopa kuti 20. Mabuku 20 omwe anachotsedwa. Okay, jabwino. Nde mabuku mene woni omwe mudakambidwa po nkhani ngati zimene zikufotokoza zari anthu anabeda mapasa ana awiriwa. Buku limene lero ndi buku limene adalemba Adam. Okay, mabuku ngati amene wawa anthu akhoza kwapeza ngati mbadwa wathu uno ndi internet akhoza kwapeza kapena ndoti basi there's no way to be founded kuti kube koso kuti khoza kwapeza. Akhoza kwapeza mwachisanzo ineyo ndili nawo napeza ku Presto. Munapeza ku Presto Presto kuja ku Presto kuja akhoza kungolemba kuti lost books. Mmene mwende muli nkhani zina ndithu ngakhale muli lost books ngakhale sikuti muli komano muli mabuku ena ndithu mmene momo akuti akhoza kupeza nkhani ngati zimene zana mapasa zili mmene momo nthawi zonse mmene Bible ndiziti mmene chipangano chatsopano chimapanga rekodi kuti musamale naye Satana chifukwa amadzionetsa kukhala mngelo wakuunika adayambiranso kudzionetsa ngati mngelo wakuunika anthu aja atachimwa munda muja kwathamangira kupanga kumene amakhala kwake ndikukawala kumene kujaku atakhala pa mpando wachifumu ziwanda zikumayimba nyimbo kukhala ngati kutenga nyimbo ya pateni yonse zonse zimene angelo amapanga kwa Mulungu. Okay. Jomata jakutuka mujakona kuti angelo akanyapa abwera muli nkhani zabwino mmenepo muli nkhani zina mpakana za buku la Yesu Mesiya akadali wachichepere zonse zimene adachita zonse zimene adachita ali wachichepere zili mabuku mene momo. Okay, zambiri tu za Yesu sinjatimangomva after 30 years. Yes, yeah. Yeah, but okay. Abanga search because of what Jesus mentioned. Mafuna kuyankha pamene popo. Tisunte ziko. Okay, tisunte. Anthu aja atachimwa anachoka mu munda muja anakhala kuja ndikutiko anakhala munda muja kapena anakhala dziko lina kapena nali munda uja mwawo oli apo anali kunja kwa munda. Kumawa kwa mundawo waideki. Adakhala kumawa kumawa kotulukira dzuwa. Ndikuja tikupeza tapanga Google kuti Adam Sikali apeza amakhala kumene. Okay. Amakhala kumpumalanga amene wa South Africa yuka kapena mpumalanga wa dziko linaso uli mpumalanga kapena imwe wa South Africa tikunziwayo. Ife tupajala kugula tutapeza kuti adakhala kumpumalanga ku South Africa.
Okay jabwino. Nefuso naso ndikufuna kufusa ndofuna unoti anawo atabadwa anapeza kuti mmodzi anapha nzake, anapha m'bale wake pazifukwa zomwe tango zifukwa zani pang'ono zifukwa zake china chifukwa chani chomwe anaphera anawo Kaini ndi Abele ana amenewa kuti chidani chidambira pakanthawi. Mabuku amenewa amene ndakuwuzaniwa adafotokozamo zidani zimene anawa adayambira kudana. Adadana ndi zili anthuwa chifukwa tikhozo lino uchimo nkulutu alowa ano pakati pawo zili satana uja mabwera abe kumadzi ayankhula abe anawa kuti adani kapena njoka ija mabwera abe kumadzi ayankhula anawa kuti adani kapena china chitika nchani kuti adani. Anawa kudana kwawo kwa kudayambira pakanthawi ndaneneramo. Okay. Chifukwa Kaini adabadwa ndi luwa. Abele adabadwa ndi Azula. Abele adabadwa ndi Azula. Azula. Luwayu anali wokongola kwambiri kuposa Azula. Okay, kungo kudwani pang'ono just for the sake of records. Abele ndi Kaini maina wanalo omwe wakapena anachito sinthidwaso. Ndio wewe sada sinthidwa ino sidero simungamvetu kuti ndidzampolo zakuti mukudzidziwa. Okay jabwino. Foti mafuna bebo tingo dziwa first ngoti Adamu jadadziwa dzina ke neni Hava radzwa dzina neni ndiri mafuna soti dziwa soti alina jeniwa. Ino simukudziwa kuti winayo anali Kaini. Mukati Kaini simumadziwa kuti Kaini ndikachani. Kaini ngari muchankho chathu chiyewa ndoti ngaruri kanthu koti sikako nkobwereka. Tadabereka mwana kanali Kaini. Kaini wake kadzatichokera m'manjamo kadzakhala Satana yaka. Amadziwa ndithu kuti akasika athu yaka. Kanena kuti maina angaikulu amakhala azikwa. Okay, nanga ujeni Abele oyu amatanthauza ya? Abele mbale nusimati Abele wanga mumichichewa. Yes kwathu ngati unchewu kuti mati na Abele wanga ajewa makamaka. Ndukangati kuti nemudziwe kuti ndi Abele wanga yawa Abele. Makolo ajana chona kuti uyuyu ndi Abele tikhalane naye chikhalidwe. Ndamene adzikhala pafupi ndife adzimva zimene ife tidzimuuza. Ndipo yake mukuona kuti nsembe adatenga yolondola nzake adatenga nsembe yolakwika. Okay, pamene potapa neno mumafotokoza apa nangodula akuchabe kuti ziwe maina mumafotokoza zokhuza za chidani chomwe chinachitika kuti chinachitika ndi chani kuti anthu adani mumafotokoza pamenepo ndi makamba zokhuza za maina ma twin sisters yawo. Ndimanena kuti Kaini adabadwa limodzi ndi Luwa kapena Luwa amene amusintha kuti Luwa. Koma ndi Duwa dzina lake ndi Duwa weni Duwa ngati the flowers maflower. Ndi Duwa ndithu wokongola. Kanali kankazi kokongola kwambiri. Amene uyuyu Azulawa anali munthu wongoti mkazi basi. Ndiye makolo chimene adafuna chinali chonena kuti Kaini atengane ndi Azula. Abele atengane ndi Luwa. Okay, kungo nina ngati uyu opeza uyuyu adayamwa naye Abele limodzi. Asachite kukwatira naye mukodo wa badwa naye limodzi. Foti mafuna ndipange clarify pamenepo unoti apo adango asemphanitsa ngati kuti twin sister wa Abele akwatire ndi Kaini, twin sister wa Kaini akwatire ndi Abele adango asemphanitsa anthu. Zimene adapanga zidafuna kuti zikhale choncho. Ndeno Kaini amanyasidwa atawuzidwa zimenezo.
poona maonekedwe a duwa uja amene adabadwira naye limodzi uja. Anaona duwa uja kuti duwa yuso ansanana uyu ndiye mkazi. Anakana kuja zimenezo zisatani kodi zisachitike. Ni pamene Satana anapezera danga yoma kayamba kumampatsa uphungu oyipa. Kumampatsa Kaini uphungu oyipa kuti taona makolo ako samakukonda, akukonda kwambiri ujayu. Taona afuna kuti mkazi ije ni mkazi wako uja asatengane ndiwe, atengane ndi mbale wako. Taona mwakuti ndikumaforokoza zoyipa zokha. Maona? Nge adamuongezera nkumuza kuti iweyo ukati waukira anthu awawa, ineyo ndidzakupatsa paradaiso wina wabwino, dziko labwino kwambiri loposa liti limene mukukhala pano pano. Ndidzakupatsa dziko labwino ndimvere ineyo chani. Ndiye uchamali kukhala amanyasidwa, kukhala kunyasidwa. Ndiye china chimene chinamunyasaso ndi pameneno amaona kuti apita kokapereka msembe, koma nsembe yake sidalandiridwe. Takuyani chancho taimani tayambirani so apapo poti po pasembe patayambirani pasembe pa tayambirani pasembe pamwati zinakamani zasembe ndanena kuti adapita so kukapereka msembe, wina adatenga zomera, wina adatenga nyama. Chifukwa nsembe zimayenera kuti zizikhala chinthu chimene chili cha magazi. Komano Kaini adatenga zinthu zolima za kumunda kukapereka nsembe, ndi nsembe yake sidalandiri. Nsembe kuja Satana anapita kukakanda akaonjezera sofaya. Kuti no dani uja nokhangati uchuluke eno. Taona taona tuzikutelani kuti atateko kumunda ndikumutsogoza kumutsogoza patsogolo ndipo akuti adanyama ndodo. Anthu amayenda ndi ndodo. Mmadzione kuti kuli ndodo kunja kunachi imene anthu opempera akhala kuyenda nayo. Ndodo? Ndodo yake iliyo yomwe anzathu amapemphera m'machirewa, amavala zawairiwa mamawairi gameri amanyamula ndodo yawo ya Yesungu choncho. Ndodo yake ngati imeneyo kapena ngati ndodo yake yotani ndodo yake? Ndodo imeneyo panopo idatengedwa ndi Yesu. Ndodo imene anamphera nzake ejeni inali ndodo yake ya special, sinali ndodo yake isawawa. Chifukwa adachita kupita kukatenga ndodoyo. Ndi akatenga ndodo chifukwa mukayionetsetsa ndodo imene iyi idapatsidwa ndi Mulungu kwa Adamu. Ndiye anajaso amaipesa ntchito. Kenaka mpakana idapita ukafika mpakana Mose kunali chigumula adakwera nayo mu mchingalaba. Nowa uja adakwera nayo mchingalaba mpakana Mose inadzasokonekera no pamene Yakobo adadzapita mwaigupto kuja kukafera konko anthu aja nkufaifa. Ndodo ija chifukwa idatengedwa ndi kumatsogoleredwa ndi Yosefe. Ndiye maufumu aja kwa Igupto aja adaitenga ndodo ija. Kenaka ndodo ija idaoneka ngati ili useless kuitenga kukaitaya. Yatero ali koyang'anayang'ana zinthu adapita kukaitola ndodo ija kupita nayo kukakhala nayo kunyumba kwake. Kutabwera Mose kunyumba kuja adamba kuwerenga Chiheberi pamene paja. Ndodo yitu yakuti mchaka agogo zake aja yatero aja adatenga ndodo ija kupatsa Mose. Sudi inali ndodo ya masewera meneja. Okay, ndodo imene ndio mwana agwisa ntchito kupha m'bale wakeyu. Ndani ya ndodo ya? Mariba? Ndali ndodo imene ndio mwe anagwisa ntchito kuphera m'bale wakeyu, sinali ndodo yachisawawa yayi. Ndimene yo adapita anatenga ndodo ndi kumenyera. Okay, ndere kuti atamwalira iyeyu. Kaini adayesetsa kukumba dzenje ndi kutenga kumugwirira
koma amaja akamukwirira amatuluka kutupfuka koma munthu ali mtemboto amatupfuka kubwera patuta akamugwirira amatupfuka kubwera patuta sikuti ndi masewerayi mpakana kuti thupi lake limanunkhira maspice pali anthu ena amene amangodana mmaspice za ziyeti ndikufuna ndilangize akamamva anthu akusataniki akunena kuti muli zinthu zimene anthu amatere amanena maspice awo special, pali maspice olapika si maspice onse yayi sikuti ndi maspice wonse iyaye pali maspice mudziwa kuti maspice ngofunikira kwambiri kuthupira munthu chifukwa ndi mbali imodzi ya mankhwala akuti tikamadya ife sitingamapita kuchipatala mondipetsetsa ya ndikumvetsetsani koma apinkhani ndoti tipange kwambiri futi iyi ndiloso inayi ya maspice komano ndikunena kuti amanunkhira maspice yeyo kumanunkhira thupi lake osati kununkhayi kumanunkhira adayesetsa kuti apange kava imfa koma zidavuta mpaka nanthu anadziwa kuti masito apana mwina ndimekayi pamene okay nde atapana mulungu bali mavesi amene kuti mulungu adamuyika chijeni chani adamuyika chijeni pamutu pake ngati saini pamutu pake onena kuti munthu komwe akupita munthu amene azamuphe munthu ameneyo adzalandira chilango times 7 neno sindikudziwa kuti amatanthauzo yani 40 zono tiyo chanachoka kumene kujaku anapita komwe timanena kuja kuti kumawa kwa mzinda wa Eden kunali malo ena amamchero kuti kunodi kunodi kujano anakapezako anthu amene nkhozo limwe anofuso lina nomuna lina ndoti mukhangala ndoti ndakhangati ndankhidoka unoti fuso mafuna ni fuso kunodi komwe anapitako ataphanzi zake mbalo wakeyo anakapezano anthu amene amabadwa nomwa Sara ujeni mkazi woyamba wa Adamu anakhala kumawa kwa Eden anakhangati ena akhala kumawa ena akhala kumadzulo pakati pali Eden papali ujeni pali mzinda omwe unali oyeretsedwa uja komwe anakhala ku ndoti anakajonana ndi anthu amene anabadwa ano kwa mkazi woyamba wa Jeni kazoli ngati kwa mayake oyamba ngati step mother wake wa Jeni wa zili wa amene adapha mbalo wakeyo anakajonana ndi azibalaka ambali nayi network inaliza lithawa mwati ngati iyeyo anapita anakakhala ndi anthu amenewo amene adabadwa kwalire kuja chifukwa kuti ali mudzi akuti adapita nakakhala mudzi wa Nodi kapena mzinda wa Nodi unali mzinda umene anthu aja amapita kumene kumakhala kumene okay so munkuyankhula kwa anabadwa koyambirira dabwezesani somwati amene adabadwa ndi Lilith ndi Adamu ndi Adamu anthu ake anali amenewo chifukwa chake mulungu adamuyika chizindikiro kuti asatani kodi anthu akamona asamuphe amusiye chifukwa cha chizindikirocho zimenezozo nde zimene zimapatsitsa anthu kuti adzidziwe kuti kodi anthu awawa adali wochokera kwa ndani si apa pa Genesis chapter ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Mulungu ndipo anakhala mdziko la Nodi kummawa kwace kwa Edeni. mukuwerenga vesi yanji inetu kinadzatha mwe matchula vesi ndi vesi yanji imene uyo muna anthu wathu amene akutsatira kuti akhoza mawerengaso mwali ndi vesi yanji mwe mawerenga amenewo pali mawu amenewo Genesis 4 vesi yake ya 16. okay nde pali mawu kuti yani pali mawu onena kuti ndipo Kaini anatuluka pamaso pa Ambuye mdziko la Nodi kummawa kwace kwa Edeni anakakhala mdziko la Nodi ndiye ndikuwerengereni mu Chizungumu
akunena kuti and Cain went away from the Lord's presence and lived in a land called Wandering, which is the east of Eden. Okay. Chomwe chitanthauza kuti anthu amene anali ochimwa ndi amene anali kunodi kunali mtundu wa anthu ochimwa. Tikoza kunena kuti kunali mtundu wa wanthu umene udabadwa kwa Lilith. Okay. Tijanke choncho kuti kunali mtundu wa wanthu umene udabadwa kwa Lilith, umene Adamu ndi Hava sankafuna kuti anawa apange nawo ubale, podziona kuti Lilith anali ndi influence yochokera kwa Satana. Ndi chimodzimodzi munatingoyika ngati njira uri chimodzimodzi ngati Adamu anakwatira munjira ina anali anthu ochimwa. Okay, anali anthu ochimwa ifo anachoka pamaso pa Mulungu amene ngati no Adamu ndi mkazi ake ankafuna kuti anthu apasakhale connection inaliyonse ndi anthu andiwowa. Exactly. Okay, so no, just kungopita titsogolo pang'ono pali mawu amene amanena kuti ndipo Kaini anapambana wake anapeza mkazi kumeneko. Kunodiko anakhala kumeneko ndipo anapeza mkazi. Zili mkazi anapita naye kapena anatenga sister wake uja kapena mkazi anakampeza komweko kujeni komwe anapita kunodiko. Anapita ndi sister wake uja nduri chinali chipadzuwa atsogolera. Okay, sister anasiya mkazi amene ankafuna kwatira wa twin sister wa twin sister wa brother kama Madam Payu anatenga twin wake anasiya azula anatenga duwa uja amene adabadwa na iye jeni remote. Exactly. Mkazi amene akankwatira kumeko anali amene sister wake. Mkazi amene akankwatira kumene mwana anali sister wakeyo. Then mafuna ndifunsa kuti tsono kumene kuchako anakakhala kwa anthu achamango khala nawo limodzi kapena panalibe connection yenso ndi anthu amene anakapeza kunodiko ndi iyeyu kapena panali ubale wina wake. Ndakuzani kale kuti anthu amenewa anabadwa kuchokera kwa ndani? Anabadwa kuchokera kwa Lilith. Koma iyeja anakajoinana nawo anthu aja ndi mkazi wakeyo. Anakajoinana nawo kukakhala nawo limodzi. Okay, so tikhoza kuti muonetsetse kutsogolopo mukulija ndi makuzani icha mukamva kuti anthu amene wawa amapanga zinthu zoyipa kwambiri. Anthu amene wawa amapanga zinthu zoyipa ndipo anthu amene wawa ndi amodzi mwa anthu opulukira kwambiri. Mamvetsetsa atwechi? Yeah. Mpaka na ndithu anali opulukira kweni kupulukira kuchoka pamaso pa Mulungu. Mpaka na anapezeka kuti anawena amene amabwera pambuyo pake amafunanso kuti awatchere maphephe apite akalowe kuti kugulu limene lijafa anthu amene amakonda zisembwere kwambiri. And mukukumbukira bwino nadupa pena pake tikuyankhulitsana ichi. Ndiwalitse pano. Okay. Ndiwalitse pamene nadupa pakulenga pakulengedwa kwa munthu eti pakulembedwa kwa Adamu. Ndinaiwala kuti ndikupatseni information yakuti mukapita kukaphiri mtiwa. Yeah. Unzala nyama. Mukawapeze ajewa amalavi. Mukawafuse amalavi amenewa kuti kodi apapa mbiri zimene zinachitika akakakuonetsani mapazi awanthu chani zimene zidapunga kumiyala kumene koko ndi chiyani akakuwuzani kuti maloya awa ndi amene padachitikira chilengedwe cha munthu.
Mwati zinachitikira kuliko? Zinachitikira pakapirindiwa. Mwe waku Malawi yu? Waku Malawi ku Nzalanyama Game Reserve. Ndipo panopa malo amene wawa adatetezedwa ndi azungu, adawalanda kwakuda. Walanda malo wawo omwe kuteteza uzichita kulipira ukamakalowa. Pali history pamalo pamenewo? Pali history chifukwa ndithu pali zinthu zakuti ndi zimene zidaponda pamene popo zokhulupiririra mapazi amenewo wathu. Typically atypically amene aditera limene amazona kuti apapa pamene chilengedwe chimachitikira cha munthu ndi zinyama. Okay, kusolo kuti zinachitikira kumene achewa amene asanasungunulidwe. Kusenza kuti cha? Kusenza kuti zinachitikira ku Nzalanyama ndeno atachoka kumene omwe yankabwera kuno ku Ujeni ku South Africa munkuyankhula kwanu kapena musayiwale kuti mayendedwe anali wosavuta ayi dziko lisadachimwe. Chifukwa anthu amatha mmene amapangira Mulungu akamata kutumiza angelo ake kuchoka kumwamba kutali kwambiri. Kwakuti olo chombo chikoza kutenda mwina 7 billion years kuti chikafikeko. Koma iyeyo chimangokhala kuti changopakika chika. Ndiye kumaloko kukoza kukutaliki chidashima. Koma kumaloko sikutali nthawi imene yaya munthu asadachime padali pafupi. Okay, padali pafupi zedi. Okay, ya ndikuvetsera mumayankhula mari panali pafupi kwambiri. Panali pafupi kwambiri. Nkhani imene tikuipeza pa Genesis chapter yake cha 6 yakuti ndipo ana a Mulungu adatsika kukadziphatikiza ndi ana a wanthu pa dziko lapansi, adaona ana anthu okongola. Tsono mtundu umene unali mtundu uri umene mtundu wa kunodi ukapena mtundu wachi na Abraham omwe atsalira omwe udadzakwatira ndi angelo amakhala kupiri kuja adatsika mpakana nkukasakanikirana. Anthu anachoka kuja konse nkuzapangano umodzi nkumakhala limodzi. Patadutsa ndithu dzaka ena ajaso amene anabadwa aja anabwera kudzabwera kumene kwatapusitsidwa ndi Satana. Nowa kuti akambe kumalalikira. Tabwezetsani pamenepo mwari? Chifukwa chake Mulungu adasaka Nowa kuti akambe kumalalikira azikatsutsa zimene akuchita kuti nzonyasa. Okay. Ku mtundu wawo uno umenewu nde osaja anakhala kunodi kuti kapena anakhala kuti anapangana interact. Anatsika ndiye nodi uja anapeza kuti wamba kumachepa chifukwa chobala nacho chulukana kumamwazikana abe kumamwazikana koma anatapangana interact. Okay, ndifunse nokuti after pamene papa mundawu wa Ujeniwo unayudakalipo beka pena mundawu unachotsedwa muno Ujeni pano pa dziko lapansi. Mundawu omwe analipo achina Adamu ndi Hava unachotsedwa pena udakalipo be mpaka pano? Mundawu udachotsedwa. Okay. Komanso mundawu munkuyankhula kwa mabuku amene ndakuuzani aja. Unali ngati mwa special pang'ono ikena ndi chikolo. Okay. Ndi chifukwa chake mukati muonetsetse akuti kumundako kulibe mapiri. Kunalibe mapiritu. Kunalibe mapiri kumundako? Kunali ngati flari chabe basi. Mundawo kunalibe mapiri, mundawo kunalibe dzuwa, mundawo kunalibe mwezi. Ndiye mudzisamala sinduti ndi choncho koma mudzisamala chifukwa ku Botswana kuli phiri lina limenenso azungu adagula ndi kuliteteza. Phiri limeneli kuli poto mumamva anthu ayibwa kumanena kuti kuli maiko ena
umati umatheka kumakapezeka wafika maiko amenewo. Arali banafotokoza zabo zimene kuti kuli maiko ena amene sali pa ajeni pa mapu koma alipo maiko oti sali pa mapu. Ndi unena no amene mukwanenawo ndokuti omadziwika kuti ukuku kuli dziko kuchakaliwena koma pali maiko ena akuti kuti ukafike ukuyenera kuti pachitike china chake pa iweyo. So wewe muri balalisa mumankaza kumundako tayambirani someyo mari mwachidule muforokoze kuti ndikufuna kuforokoza kuti mwachidule ndikufuna kuforokoza kuti munda mwanthuwa munda udachotseka pa dziko pano suliposoyi. Okay. Okay, suliposoyi koma dera limene ndiforokoze kuti dera limene mundawo udali limadziwika chifukwa munda osungukhala munda wokhayi popanda mitengo imene inazulidwa kupititsidwa kumwamba. Koma ndoti kunali ku Africa konkuno kapena kunali kutiko jeni zimene zimachitikira kutiko munda unali kuti atsogoleri mubweza funso inu mwasaka kuti Agibulani nali kuti Agibulani nali kujeni nali ku Mpumalanga koma sinanga kuti tsono pamweni ndikukhanga kujeni mwane masaka mwane kuti Agibulani inali ku Africa. Africa. Yes. Lato yamba asada sinche. Yes. Ndipo limatanthauza kuti the Garden of Eden. So inali ku Africa kuti the mother of humankind. Ndicho church. Yes, ndi momwemo. So unali ku Africa kuno umano kuti malo ake sadziwa kuti anali atali. Nthawi zambiri malo ake adali ku Free State. Kuya? Free State province. Free State yomwe ku South Africa konkuno? Exactly. Okay. Yeah. Komano mitsinje itenje kuti idawanda idali monsemuno idapita idadzaza mu Africa monsemuno paja mitsinje ijenalipo 4. Okay, jabwino. Ndikhoza kuti munapa lero kwa lero titayimira pamene papa sindikudziwa kuti kapena pali zina munazongonjezera mwina kungonena mfundo zongotsende. Mukapanga lodi ichi anthu afuse mafuta. Okay, jabwino. Akafuta mafuta tiwalemba pansi mafuso aja. Tikalemba pansi mafuso aja. Titabwere kudzanka mafuso amene next trip tisapite kunkhani ina imene kubwera patsogolo pano. Okay, jabwino. Chifukwa baba tateremu pakubwera nkhani ina posachedwa apa chifukwa awala achigumula awayawa apamene tangofika pachigumula apayaka pamene pakupanga zitemaine kuti kodi anthuwa zikuonetsanso zinthu zambiri chekuti kenaka tikafika kwayachina Abrahamu, Sara, kufika uko mpakana kwa Isaki kumapita uko kumayang'ana kuti zikukhala bwanji. Komano papeto pake penipeni. Mumprogramu athu yachiwiri ndikuti tikudzambirano pamene papa pakubwera kwa Noah. Mumprogramu athu yachiwiri kugumana athu yachiwiri omwe tidzambira kubwera kwa Noah kupita mtsogolo pomwe tidzayambire programu yathu. Yes. So munkuyankhula ngati mfundo zathu za lero momwe tinapangira programu athu lero muna kungotsendera chabe mukhozonena pa mauti chani. Ine ndionena kuti tiyeni tifufuzeni Baibulo koma longo atlas mudziwe kunena kuti Baibulo likupanga mfakura. Okay. Baibulo ndilatu. Baibulo amene alipo obwereka Baibulo ndazungu otatifeyo. Ifeyo ndilatu
Bible lindila ifeyo anthu akudafe. Yesu anali mukakuda ku dziko la malonjezano ndi mayiko aku sub-Saharan African countries. Ndimafuna ndimalize nditongo ndipo tikhala tikuona posachedwa apa mwina tikhala tikuona posachedwa apa musa mafuso anu akoza kuti pangisa kuti mwina topiki tijampire mu topiki imene si kadaini yakuti tipange tachi mwina pofuna kudziyankha mafuso anu ndefeyo tidzalolera mafuso anu aja kuwapanga kukhala topiki ndikuyamba kuonetsa mayenda koma pamapeto pake mudziwe kunena kuti kunja kuno kuli mzungu amene waononga choonadi. Kunja kuno kuli mzungu amene wapasula chilungamo. Mipingo yonse imene ilipo masiku ano ndi mipingo yosogozedwa mzungu chifukwa mipingoyo ilibe choona ndiyeno ndimire pamene popo pakadali pano nkutheka kuti pena pake mwina ndakumvekerani molakwika mwina ndakulapulirani mokhala bwino mwamva pena pake kuti komatu uyu apapa nje sanatichitire ndikungopempha kuti pamene patero mundikhululukire ndineso munthu ndimafunika sonane ndidzikonzedwaso ndidziphunzitsidwa kuti tikatero ntchitoyi tigwire tonse limodzi pomalizira penipeni ndingoimba polasi imodzi yokha bwerani zakale ntchitoyo bwerani kwa Mulungu wanuyo zakale ntchito ya Mulungu wanuyo mupite komweko afuna iyeyo. Tathokoza kwambiri pamene ndipo mapeto pathu pa programu yathu lero tinali ndi Brother Saul omwe timasanthula Baibulo pamutu omwe onena kuti Baibulo mwachindunji kapena kuti Baibulo mwachutchutchu kufuna ntikudziwa ndithu kwenikweni chiyambi chenicheni. Papa lero linafatsa kwambiri pa chiyambi cha munthu kuti munthu chinachitika ndi chani, chiyambi chake chinachotani. Ndikhoza kuti mwadalitsika komanso maphunzira zinthu zambiri zomwe tayankhulana ndi Brother Saul omwe tinenawo pa line komanso anena unena kuti ngati pali zinthu zina zomwe mafuna kuti atakuyankhani lembani makomenti anu kumusiko lembani maprogramu anu kumusimo ndithu kuti titenge maprogramu lembani mafuso anu mu comment section kuti titenge mafuso amenewo pa programu yachiwiri tidzakhala tikuwerenga ndithu tidzawerenga 1 by 1 dzina lanu lembanipo dzina lanu komanso lembanipo fuso lanu pokhudza kankhani iyi kapena fuso lokhudza nkhani iyi ndo tidzawerenga ndithu pano kuti amafusa fuso lakuti Brother Saul adzayankha fuso limodzi ndithu ndi momwe kwa lero tamalizira pamenepo sindikudziwa kuti pali malo ena ngati otsekera kapena basi tikhoza kutseka programu Brother Saul. Ineyo mawu ngamazira ku yapemphera mwali mawanu ndotani mungopemphera. Okay jabwino yayi mukhoza kupemphera kuti titseke no programu iyi jabwino. Tikuyamika mulemekezeketu ino mulengi kwa tanthali mtengo wapatali imene munatipatsa nkutheka kuti chiphunzitso ichi pamene chimatuluka inonso mwaona zina zofoka tikhululukireni komanso nkutheka kuti pali zina zimene tapereweza ukwaniripo ndine kuzipambanitsa ekikulu tikupempha kuti ife tikakudziweni kusiyana ndi mmene ena atipusitsira ife tikufuna tikudziweni mmene inuyo mulidi ndi kuti kodi inu munasankha ndani pano pa dziko lapansi. Tikukupemphani mudziyanjanise konse paja mawu anu akufotokoza kuti mudzakokosana anu ngodya zonse zinayi za dziko lapansi amene anazikana ife tikakhale nawo mmenewo
kuti tikalandire moyo wosatha umene ukubwera. Tipambanitseni kuti tipokera mu mtima la mtumiki Yesu tapempha kusiyaizi. Amen. Amen. Pamenepo ndiye pamapeto pa program athu lero munali ndine John Mabena kuchokera kuno Mabena Studio. Ti program imene tayengo panga introduce kumene tikhali kubwetseraninso alendo osiyanasiyana ngati brother Sowa tikhali kupaka nawo komanso tilinso ndi kufunikira kuti mwina tizayitanenso brother Twaibu tinawo pa contact ngotsalo tingokhali tikhali ndi nthawi kuti tizayitanenso pano kuti tizakhale nawo pa program koma nomwe zilikhuluke for program zikhazi 2 zingokhala ma audio yonchi chifukwa anthu feti ntali ngati kuno Mabena Studio ili kuno ku South Africa ena brother Sowa amene tikupanga nawo aliso mu South Africa muno mandipakatali komanso brother Twaibu ali ku Malawi koma bende tikhali kulumikizana nawo anthu wafoti chofunika kwambiri ndi mawu awo asati kuti mwaone yayi koma no mawu awo ndamene angatithandize kuti chitsogolo chitiyende bwanji. Ndi imene tapangira lero pamutu wathu omwe timayenda ndithu oti baibulo mwachindunji kapena baibulo mwachuchuchu kufuna kulidziwa nthu kuti baibulo zikhala bwanji foti pali zinthu zambiri zomwe atiunikira lero brother Soul zomwe zidabisidwa pakati pathu. Tikupemphani kuti mukhale pamenepo mpaka tabweranso ndi program ina omwe talonjeza kuti program ina yambiri yachiwiri kubwera ndoti ndi brother Soul ndoti tidzayambira pa pomwe kubwera foti pomwe talekezera Bible taliyambira kumambiriro tikuyenda nalo ndithu Bible tikati kuyenda nalo ndoti mutu omwe tibwere nawo tidzayambira no pa kubwera kwa Noah kuti Noah anabwera bwanji ndi maina ina ndiye naso omweso tidzakhalenso tikupangaso cheki mu history ya Noah kupita mtsogolo omwe mwina anasinthidwa ngati mwenso mwamvera kuti pali maina ambiri omwe anasinthidwa mu Bible kandi pamenepo mpaka tabweranso ndi program ina stay blessed. Amen. Never give up. I have walked through valleys deep and long. Many nights I cried trying to stay strong. People laughed and said I would never rise, but God kept hope alive before my eyes. Every tear became a seed, every prayer was heard indeed. Though the road was rough and tough, God whispered never give up. Never give up, keep holding on. The darkest night will bring the dawn. God is faithful, He'll make a way. He will never leave you any day. Never give up, don't lose your faith. Your miracle is on the way. Stand on His promises, lift your hands above. Jesus is saying, never give up. When the mountain stands before your face, trust the power of His amazing grace. Every battle has an end in sight. God will turn your darkness into light. Your story is not over yet. God has never failed, don't forget. The cross has won the victory. Walk in faith and you will see. Never give up, keep pressing on. The Lord will make your spirit strong. What He started, He
Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, matiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.